اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوها في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. وقال تعالى: وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. صدق الله العظيم. Son jih na pat meupeutrang. Kon meupeutrang na pat, peutrang bacut treuk. Ha, cit upah. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah dalam saat nyang mulia raya nyoe neuberikan kembali kesempatan, neupanjangkan usia geutanyoe lé Allah, baik nyang inong ataupun nyang agam, para pemuda dan para gadis-gadis remaja, kakak-kakak semuanya, untuk bisa menyambut kembali anugerah Allah yang paling besar yang diberikan kepada makhluk-makhluknya yang ada di dunia. Allah Ta'ala memberikan kesempatan yang benar-benar mulia kepada geutanyoe ureuëng Islam yang beriman kepada Allah, yang selalu saja ingin berusaha mencintai Rasulullah dengan sepenuh hati dan segenap jiwa. Adak pih keudeh geutanyoe hana meureumpok dengan Rasulullah, tetapi kita terus saja berusaha tadidik jiwa, tadidik pribadi geutanyoe dan ahli keluarga Dan kita terus-terus saja berusaha untuk bisa mengenal Rasulullah secara zahir, secara batin. Artinya, kita ingin mempelajari siapa sebenarnya Muhammad yang dengan kehadirannya dan dengan penciptaannya sehingga Allah menciptakan semuanya, termasuk kita, karena dirinya. Nabi Muhammad adalah Rasul Tuhan nyang nibak malam nyoe lé geutanyoe tasambot keulahiran. Karena mengingat watée dan keuseumpatan nyang ka lheueh geutanyoe reuncanakan, walaupun gohlom trok bak watée nyang ka lheueh neuteuntukan, tetapi tak mengapa, karena Rasulullah ada dan selalu ada, kapan saja dianjurkan, diperintahkan kepada para hamba-hamba Allah, khususnya orang yang Islam lagi beriman, untuk selalu setiap saat mengenang tentang kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk acara geutanyoe bak malam nyoe. Pakon na acara nyoe, pakon na kegiatan nyoe, pakon tatem peubuet lagée nyoe? Karena kita yakin salah satu daripada cara untuk dekat dengan Rasulullah, untuk mendapatkan ridha dan restunya Rasulullah, restunya dari Allah, adalah memuliakan yang dimuliakan oleh Allah, juga dimuliakan oleh Rasulullah. Itulah memberi rasa nyaman, berbagi kasih sayang kepada ureuëng-ureuëng nyang neusayang lé Allah, nyang neusayang lé Rasulullah. Itulah para yatim, para piatu, fakir miskin nyang na dalam lingkungan kehidupan geutanyoe seulama nyoe. Dan geutanyoe taberdoa bak Allah, semoga dengan buet nyang tanyoe peubuet nyoe, karena nyoe bahagian daripada sunnah, daripada sunnah Rasulullah. Semoga Allah terus memberikan kesempatan, kemuliaan, kemudahan bagi geutanyoe nyang na di sinoe untuk terus bisa memuliakan para yatim, memuliakan yatim, memuliakan fakir miskin, memuliakan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, memberi kasih sayang kepada orang-orang yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya, berarti itu kita buktikan kita mencintai Rasulullah. Walaupun keudeh geutanyoe gohlom tatong cinta sepenuh hati. Kalau seandainya kita bisa melihat di ateueh wajah-wajah yang lugu daripada para yatim, dengan nikmat rahmat Allah nyang ka neupeulahé keupada geutanyoe manusia, bukti Allah sayang keupada geutanyoe dan terus memberi nikmat. Setiap saat Allah neuhadirkan para yatim, Allah neuhadirkan para fakir miskin, Allah neuhadirkan pemandangan-pemandangan yang dengan pemandangan nyan geutanyoe bisa mengingatkan di ateueh perintah Allah, mengingatkan di ateueh apa yang diamanahkan oleh Rasulullah. Sekali lagi, alhamdulillah, tanyoe ucapkan dengan seikhlas-ikhlasnya dalam jiwa, karena Allah neubri kesempatan, neupeuleumah bak akal pikiran geutanyoe. Kalau kita mencintai Rasulullah, maka cintailah yang dicintai oleh Rasulullah. Kalau kita mengakui Allah yang telah menciptakan kita dan memberi nikmat apa saja yang telah kita miliki, maka syukurilah nikmat yang diberikan. Bak malam nyoe, geutanyoe tasyukur nikmat udeb, sehingga hana taéh di rumoh tabeudôh tajak keunoe. Karena na kesehatan, sehingga lé geutanyoe tajak syukuri nikmat secara langsung. Melihat, walaupun tak sempat bersalaman karena waktu dan keadaan, tetapi bak malam yang lain, Bak watée nyang laén, bak uroe nyang laén, kalau seandainya geutanyoe berpas-pasan di tengah jalan dengan para yatim, apa salahnya geutanyoe tatreun siat di ateueh honda, ataupun tapeumeulek bacut taba moto, tapreh aneuëk nyan lewat? Kenapa? Memang awaknyan aneuëk miet, man pakon tajak peulambat, keupeue tajak treun? Mereka lebih terhormat daripada geutanyoe. Jak tanyoe keunoe malam nyoe, tajak glöng tenda nyoe, tatem meuhék-hék, meuujeuen-ujeuen. Lôn pribadi, hana lôn peureumeun di ateueh kondisi lôn. Kenapa? Ada yang mulia di sini. Ada sesuatu. Na harapan bak geutanyoe. Artinya kita bisa berharap Allah tidak melarang. Na kemuliaan yang kita tak tahu seberapa banyak jumlahnya. Ada keampunan. Ada rahmat tambahan dari Allah nyang neukeubah lé Allah melalui hamba-hamba pilihan. Teumasok ata nyan neukeubah lé Allah bak ulée aneuëk yatim, bak jaroe fakir miskin, bak tuboh ureuëng nyang gobnyan sedang geuhadapi keusulitan. Ureuëng teungoh susah gobnyan kon yatim, ma. Hai pane yatim ureuëng ka rayeuk. Baik ureuëng inong dan ureuëng agam, gobnyan ureuëng susah dalam kehidupan. Susah pikiran. Ureuëng terlilit dengan utang. Nyan beuneuteupeu syedara meutuwah, ureuëng meucuet-cuet nyang ka ék takue utang di ateueh badan nyang payah geubayeue. Jeuet tajak teungku bak ureuëng nyan tajak peugah, "Teungku, neumeudoá keu lôn siat beugét akai lôn. Neumeudoá keu lôn siat beuna keuseuhatan. Neumeudoá keu lôn siat beuseulamat uroe dan malam, beujiôh lôn daripada fitnah syaitan." Bak soe tayue nyang meudoá? Bak ureuëng nyang teungoh meucuet-cuet deungon utang. Geuteurimong teuma doá nyan. Doá ureuëng nyan geuteurimong. Lam saát nyan keu ureuëng laén, keudroe gobnyan teungoh geubri cobaan lé Allah. Pakon geuteurimong? Kareuna leubeh le gobnyan ingat keu Allah dibandingkan ngon taingat lé geutanyoe ureuëng nyang hana meukuman deungon utang. Neuci peurasa ilée. Kiban peurasaan geutanyoe watée meucuet-cuet ngon utang. Han teungeut teutaéh malam, uroe malam tateumanyong bak Allah. Han teungeut pikeran, bék ilée tapeugah mata pikeran hana teunang. Sabe tatanyong, sabe tahôi, "Ya Allah, neutulông lôn ya Allah. Bak soe ya Allah lôn lakée lôn, neubantu lôn ya Allah. Beuna hareuta keumudahan keu lôn, malée that lôn ka ya Allah." Deungon hamba Droen si populan, kareuna utang jih hana ngon lôn bayeue. Tieb minét geutanyoe berharap datangnya pertolongan Allah, terus saja memanggil-manggil Allah. Maka watée geubri keujadian lagée nyan lé Allah, terkadang-kadang kita sedang dicoba, tetapi terkadang-kadang sebenarnya kita dalam bahagia. Susah pikiran kareuna hék tabayeue utang. Taneuanggap nyan cobaan, boleh. Tapi ingat, di balik daripada cobaan, ada nikmat nyang geutanyoe hana tapeurhatikan. Geutanyoe sedang mensyukuri nyang sebenarnya geubeuna sabe-sabe dalam kehidupan tanyoe. Peue? Memanggil Allah, memohon pertolongan Allah. Maka nibak malam nyoe juga lagée nyoe. Ha, i kamoe dari Jeunieb meubeudôh neujak, meujak keunoe. Ilôn deungon kondisi droe lôn nyang alhamdulillah lumayan sehat neubri lé Allah. Artinya mantong ék lôn duek, mantong jeuet lôn peugah haba. Nyang jangan katakan terlalu besar cobaan nyang geujok lé Allah. Hana. Paléng-paléng nyang teumoh anggota badan. Pikeran ka hana meurusan ngon teunaga jih. Lidah kan hana meurusan deungon anggota tuboh, iji meugleh keudroe. Maka lôn cuba pahami ateueh nama pribadi lôn. Nyoe lagée nyoe keujadian. Pakon han lôn gantoe? Mungkin meunyoe teukeudi lôn gantoe na ureuëng Insya Allah na ureuëng. Tetapi lôn yakin, air mata para yatim, harapan kasih sayang dalam jiwa awaknyan, doa daripada awaknyan mustajabah kapan mereka memohon pertolongan Allah. Lôn jak karena ka lheueh lôn rasa. Dan nyoe teungoh lôn rasa nikmat makbulnya, terijabahnya doa aneuk yatim. Meunyoe sehat hitan. Tetapi lôn meunoe lôn keuneuk ci tanggong jaweueb, kon lôn peugah lôn göt akai. Kon lôn jak peuleumah nyan. Ka biasa lôn meunoe-meunoe. Impui bak jaroe wie uneuen, kitab ikeue, sabab peusan nyang geupeusan lé gurée lôn bak lôn. Seulama mantong deuh kangieng baréh, seulama mantong deuh kangieng tulisan, seulama gohlom buta mata geubri lé Tuhan, seulama su kah suara droe keuh mantong bisa kapeuteubiet seucara normal, masalah badan putôh, urat meugunteng, jangan jadikan alasan untuk kamu tidak mengambil bahagian menyampaikan apa yang perlu disampaikan. Maka biasa, dan ureuëng droen bék meunoe-meunoe that meudeh pih. Kukheun awaknyoe uroe nyoe baper, droe lé kukheun dan kudu kuah. Ha? Hana masalah, nyang biasa mi. Ilôn meunoe-meunoe nyoe ka biasa. Cuman karena bunoe lôn kalon keadaan hana memungkinkan lé, tika kon, ét Bireuen na meuhi sehat, hana lôn theun ideh, lôn berharap hana payah pakai. Tetapi tiba-tiba ka payah, memang cit dalam kondisi nyang beutôi cit taéh di rumoh sakét. Ha, cuman kiban taéh na cara nyoe pat. Insya Allah Taala, ngon doa-doa ureuëng droeneuh ramé-ramé, ngon takalon suasana lagée meunoe, ada bahagia tersendiri dalam jiwa. Itulah hakikat kesehatan yang sebenarnya. Alhamdulillah, tameudoa bak Allah, beuneupeubahagia geutanyoe lé Allah dengan berkat nikmat yang neuberikan nyoe lé Allah, bék menjadi fitnah di kemudian hari, baik di dunia dan juga di akhirat. Kemudian, selawat dan salam kita mohonkan sama Allah. Uroe dan malam tamohon, tameulakée bak Allah Taala beuneupeusampoe kepada sidroe junjungan alam yang benar-benar dimuliakan oleh Allah, kepada Imamul Mursalin, Khatamin Nabiyyin, Nabil awwali wal akhirin, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe geutanyoe taneuk akui keunabian Nabi Muhammad seucara lisan, maka sering-seringlah geutanyoe membaca selawat kepada junjungan alam dengan lafaz selawat apapun yang mudah untuk geutanyoe baca. Jangan hiraukan orang yang berkata macam-macam. Karena dalam dunia nyoe teungku lidah na geubri sikrek sapo lé Allah. Meunyoe taneuk jak tôb babah ureuëng nyang hai tatôb, bék salah cara mudeb tanyoe. Cara udeb aman dalam dunia nyoe, kalau kamu ingin nyaman, ingin tenang berada dalam dunia, maka ada cara yang paling aman dan hana peureulée bantuan ureuëng laén. Tameudoa mantong beuaman droe keudroe teuh. Kiban cara ngat aman, geutanyoe ngat aman, bék tapeureumeun sapeue. Kalau kamu ingin merasa tenang dan jangan dibicarakan oleh orang lain, itu teungku hal yang mustahil bak adat kejadian dalam dunia nyoe. Macam-macam ikheun lé ureuëng tu. Hai ureuëng ilôn, ureuëng nyang ka geutanyoe macam lai peugah geutanyoe. Peugah tanyoe meunoe, peugah tanyoe meudeh. Hai lôn bunoe bak lôn treun na ureuëng kheun keu lôn. Oku ya biya sakét-sakét na meudeh keumeung keujak. Nyang meunyoe teukeudi meunyoe meuninggai gampông tanyoe soe tanggong jaweueb. Nyan ka kheun. Aléh geumeudoa, beumeuninggai aléh peue. Nang keujak na lôn treun-treun tanyoe lam mantong beukon. Bék le that peue kudeungoe. Sabab tanyoe teutap peureumeun haba gob susah teukadang. Dari hana peurasaan ka peurasaan. Man kiban cara peureulée udeb aman. Tapeugah, bék peugah lé ureuëng. Ha, mungken ku teutai peugah. Dumpeue salah. Taék itangen. ipeugah gasien. Tajak ngon tapak, ipeugah manteng paneng. Tajak ngon moto, ipeugah sombong. Raya rumoh, ipeugah hana reuncana maté. Tapeugöt ubeuet that rumoh, ipeugah kriet duit até. Tatem éh lam rumoh seumpit, sabe ipeugah. Sakét ipeugah lé ureuëng, seuhat ipeugah. Dumpeue ipeugah. Meukiban cara? Na cara geujok lé Allah. Kamu memiliki dua telinga dan juga kamu memiliki dua tangan. Yang jangan kamu bermimpi untuk ingin menutup mulut orang lain, itu tak mungkin. Padum droe na ureuëng lam gampông nyoe, 1000 droe, berarti 1000 boh babah, 1000 boh lidah yang diteubiet bermacam-macam suara. Kamu tak akan mampu menutup mulut mereka. Yang bisa kamu jalankan, ambil dua tanganmu, tutup telingamu. Insya Allah aman. Ah, watée ka lheueh tatôb, geutanyoe hana lé teukeujot-keujot ngon haba gob. Berarti tajalani udeb droe taju. Kiban tajalani udeb droe kan hana tapeureumeung sapeue. Beramallah apa yang bisa engkau kerjakan. Jangan pernah engkau menghiraukan orang yang berkata hal macam-macam. Teumasok nyoe lagée buleuen nyoe, nyoe ka trok buleuen Maulud. Tangeue-tangeue ija brok ka iteubiet lom. Leubeh parah bak corona nyoe na. Awak nyan teuh, nyang ka awak nyan, nyoe ka deuh ilom. Ka mulai, pakon, ka ramé ureuëng meuseulaweuet, geunteun-geunteun ka iteubiet lom. Peunyakét-peunyakét nyang saboh macam beureusaha ka tiep siat nyoe deuh lom. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita naik saksi tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu Rasul Allah. Ureuëng kafé dikheun la ilaha illallah, dimulai dengan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lé ureuëng kafé dikheun wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dua boh syahadah diucapkan, maka ureuëng kafé langsung neuanggap merdeka kalau dia tak berbuat dosa selanjutnya di hadapan Allah. Merdeka daripada apui neuraka. Tapi awak tadudoe-dudoe, ureuëng kheun la ilaha illallah, ureuëng meuiman cit geuyue kheun sabe. Kafé nyang hana iman, item kheun la ilaha illallah, dipeugét pengakuan dengan perkataan secara lisan, ngat aman daripada permasalahan nyang ka lheueh neupeugah lé para ulama dengan kalimat asyhadu an la ilaha illallah, maka jih beriman. Uroe nyoe na manusia geuntayangan ipeugah hanjeuet meuratéb. Hanjeuet tahlil. Geutanyoe tajak dak Samadiyah ka ipeugah nyan hanjeuet. Bid'ah, salah. Arti bid'ah salah. Cit tanyong that keulai soe jih. Pakon hanjeuet kheun la ilaha illallah ramé-ramé. Bahkan tahlil nyan merupakan hal yang diperintahkan. Ka hanjeuet Samadiyah, ka hanjeuet meuseulaweuet. Padahai lam Quran Allah Taala neupeugah tentang kelebihan seulaweuet, tentang posisi seulaweuet. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Mantap. Tu mantap. Mantap. Nyan pembuktian yang bahwa kita diperintahkan untuk bersalawat. Bahkan Nabi neupeugah, "Man aqta'a salawata alayya faqad aqta'a tariqal ilal jannah." Orang yang tak mau bersalawat, maka orang itu tak pernah selamat di atas titian api neraka. Ureuëng nyang han tem meuseulaweuet, ureuëng meuseulaweuet, bahkan ureuëng nyang hana meuseulaweuet sama sekali, bahkan jak tham-tham ureuëng meuseulaweuet, nyan ureuëng nyan nyang geubri buet keuneuk seupôt-seupeuet di blang padang mahsyar. Ka tapeureumeun. Tameudoa bak Allah ngon beureukat amal keubaikan nyang tanyoe peubuet malam nyoe, walaupun hana rayeuk that, ala kadar. Ya Allah, ya Rabbi, deungon beureukat doa aneuk yatim dan piatu, fakir miskin, Neubri keusadaran, ya Allah, beusadar, beuaman até ureuëng-ureuëng nyang gohlom aman deungon atoran Droen, ya Allah. Meunyoe geutanyoe memang ureuëng Islam, tanyoe ureuëng beriman, kenapa sebenarnya kamu tak nyaman dengan aturan Allah? Pakon ilée geutanyoe? Tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, tapeugah droe ureuëng beriman, tapeugah droe hamba Allah, tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tapi dengan syariat Islam geutanyoe merasa hana aman. Sebenarnya apa yang terjadi pada dirimu? Dan tolong jujur, kamu itu siapa? Kan wajar tatanyong bukan? Na ureuëng lam gampông geusok luweue puntông, tatugur bungéh geuh. Aneuëk muda ka balek, ureuëng ka rayeuk-rayeuk, geubuka aurat. Lé geutanyoe tateupeue nyan hamba Allah, meunyoe lagée nyan peurbuatan maksiat. Karena terlalu sayang di ateueh peurintah agama Allah, amar ma'ruf nahi mungkar, kita bukan sok-sok perhatian, kita bukan ingin diakui tentang keimanan, tetapi kita ingin menjalankan, memberitahukan apa yang diperintahkan oleh Allah, yang diperintahkan oleh Rasulullah. Amar ma'ruf nahi mungkar, di mana pun kamu mesti kamu tegakkan. Göt-göt tapeugah bak ureuëng nyang peubuet salah, göt tapeugah, hana tameupaké. Cuman tahôi, tathak, "Hai, kak, bék neubuka ulée, desya." Geutumpang keu ieng, abéh ma teuh geuteunak. Nyan hôi cicok kak nyan that, meunyoe meulasah ci sidang kak nyan nyang kubé buet peue. Tapeugah sampai bungéh geutai nyan. Watée tatugur aneuëk geuh dalam buet salah. Karena na aturan, aturan Allah Taala, na aturan nanggroe, na dumpeue na. Dan na aturan gampông. Taduek rapat tapeugah göt-göt. Ka lheueh tacok keuputusan di meulasah, ramé-ramé na ureuëng tuha, na keuchik, na teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, leungkap anggota rapat. Demi kemaslahatan, ketentraman bersama, sesuai dengan adat dan lingkungan yang disesuaikan dengan aturan agama. Watée lheueh tapeugah angku, bungéh geuh, nyan payah tanyong balek. Seubeutôi jih droeneuh soe, bék salah kamoe jak jok fitrah rumoh droeneuh. Aneuëk-aneuëk gadis remaja ipakée bajée nyang hana sesuai dengan aturan Rasulullah, hana aturan, hana sesuai dengan aturan agama. Geutanyoe kan tajak uko, kan tajak uroh gob nggu, tauroh nyang geuyue uroh lé Allah. Bék salah-salah kaedah. Kita bukan ingin mengusik kehidupan orang lain, tidak. Kita bukan tidak menginginkan kebebasan bagi orang lain. Bukan itu permasalahannya. Pakon geutanyoe hana setuju dengan tingkah polah geuhnyan nyang dapat merusak pandangan agama? Kon karena perintah pribadi, kon karena suka-suka hati, tetapi karena kita taat mencoba untuk memperbaiki hubungan geutanyoe dengan Allah. Maka, wahai kaum muslimin dan muslimat, kalau seandainya kita sukar untuk menerima kebenaran, kembalilah kepada aturan yang benar. Artinya, cit hormat ulang ilée, hormat droe ilée. Perbanyakkan istighfar sebanyak yang bisa kita ucapkan, dan perbanyakkan membaca salawat. Aslul khairi salawat. Dasar kebajikan mulainya daripada banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad, dan karena kita selalu mensyukuri nikmat Allah, insya Allah akan mudah teungku untuk tajalankan. Maka sekali lagi, lôn atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada mandum para ureuëng syik kamoe nyang na di sinoe. Mulai Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha gampông, para tokoh-tokoh masyarakat, para donatur, para pemuda, tokoh-tokoh pemuda, dan segenap elemen masyarakat nyang na dalam gampông nyoe. Dan kepada semua para donatur nyang droeneuh bak malam nyoe dari bunoe uroe bahkan dari baroe ka neudonor harta droeneuh, supaya harta nyan leubeh seulamat dunia dan akhirat sebagaimana perintah nyang ka lheueh neupeurintah dalam agama tanyoe, nyang ka lheueh neuamanah oleh Allah dan Rasulullah. Terima kasih kepada ureuëng-ureuëng hamba Allah, hamba-hamba pilihan yang telah mendonorkan harta yang punya harta, yang telah mendonorkan tenaga yang punya tenaga, yang telah mendonorkan pikiran, yang telah mendonasikan pikiran bagi orang yang punya pikiran, yang telah mendonasikan apa saja yang bisa didonasikan, yang jelas bisa kita niatkan sebagai amal. Niat geutanyoe semoga saja akan neugantoe lé Allah Taala dengan kenyataan yang sebenarnya. Bék susah, bék gundah. Yang pertama, kepada mandum segenap para anggota majelis taklim, perkumpulan majelis taklim nyang na di sinoe, nyang lé ureuëng droe malam nyoe meunyoe lôn deungoe cerita acara, watée neujak gurée geutanyoe uroe nyan keudeh, neujak peugah hai nyang bahwa ulang tahun majelis taklim nyang na di sinoe dan akan neulanjutkan acara syukuran nyoe, ka ék tapeutheun beuet leubeh daripada 2-3 thon nyang ka tameutulông-tulông gaséh untuk tapeuseulamat agama droe dan keuluwarga di sinoe, untuk mensyukuri nikmat geutanyoe istiqamah, neupeuistiqamah geutanyoe lé Allah Taala dalam majlis, sehingga tapeugét keugiatan nyang biasa talakukan, keumbali geutanyoe tasantuni para yatim dan piatu. Semoga dengan keugiatan nyoe, peue teuma nyang tanyoe rencanakan akan neupeutrok lé Allah Taala, leubeh-leubeh masalah nyang na lawét nyoe. Ya Allah, jauhkanlah semua mara bahaya, malapetaka, semua cobaan, bala dan taun yang sedang menyelimuti perasaan geutanyoe. Dengan berkat kemuliaan Rasulillah, dengan berkat kemuliaan para yatim piatu geunaséh droe, ya Allah, dan geunaséh Rasulillah. Meunyoe memang han puléh lé ngon tameuubat biasa, mantong na ubat neukeubah lé Allah Taala dalam dunia nyoe nyang geuboh nan deungon sadakah. At-tadawi bis sadakah. Teukeudi meunyoe na peunyakét nyang han puléh-puléh, ka lheueh tameuubat beumacam ubat, ka lheueh tajak u rumoh sakét beumacam rumoh sakét, tapi geutanyoe gohlom meuhi sehat, bék keucewa, bék putôh asa. Wala taqnutu an rahmatillah. Jangan pernah kita merasa berputus asa daripada rahmat kesembuhan. Mantong na jalan keluar. Peue teuma jalan keluar? Ci cok kekayaan, coba infakkan untuk orang-orang yang membutuhkan, ataupun salurkan harta geutanyoe untuk kepentingan agama Allah. Insya Allah, Allah na neumeujanji akan neupeuubat ureuëng nyang sakét ngon cara meuseudeukah. Keu soe nyang neujok, keu soe nyang galak, keu soe nyang meurasa seunang até. Man peue teuma keu ureuëng ubat nyang ka tajieb, ubat ka leungkap, doa gohlom seb. Kadang-kadang doa nyang droe tameudoa gohlom pok, gohlom timang, gohlom geuistijabah lé Allah. Nyoe keuh nyoe keuhebatan ciptaan Allah, nyoe keuh nyoe keumuliaan nyang rahasia neukeubah lé Allah. Allah ka lheueh neuatô dalam agama, jangan pernah kamu menyangka kamu lebih baik daripada orang lain, karena kamu tak tahu melalui siapa Aku akan memberi pertolongan kepadamu. Mandum payah peumulia. Hana tateupat lé geutanyoe. Kadang amphon desya tanyoe malam nyoe ngon tajak ngieng-ngieng aneuk maya nyoe. Ilôn pribadi malam nyoe lôn jak keunoe kon kareuna ureuëng droe, ureuëng droe nyoe lôn bôi teurakhir that. Meunyoe kujak ingat ureuëng modern droeneuh hana meucéh na inoe jinieb leubeh. Keupeue kujak jak keunoe jiôh that ngon dimumang, ngon disakét, badan-badan teupayah taculok jaroe ngon dum. Tangieng ureuëng modern droe putra memang ka leubeh na that. Aku tupa ari meunan gak kheun, mang kiban teuk kheun beugasa lom. Hana payah. Artinya ini hal biasa, tabe-tabe ureuëng tuha teuh. Hana leubeh-leubeh that, paleng-paleng meunyoe brat-brat that tameudua-dua peugah-peugah haba, meunyoe deungoe-deungoe, deungoe, keunan woe, tabuka woe lom. Ai paleng-paleng ka tapeugah meudua-dua, tajép kupi. Tapi ilôn lôn jak malam nyoe, droeneuh jak kareuna jih, ilôn pih kujak kareuna nyan. Kareuna na aneuk yatim nyoe lôn jak. Lôn pakat ureuëng nyoe sidroe dua, keunan ngon. Kareuna hase lôn jak sidroe lôn keuadaan. Lagée-lagée meunoe, lé ureuëng nyoe pih geujak. Ya, dan nyang yatim dan pat idéh lôn. Bak acara nyang geupeugah uroe nyan. Beudôh jak. Kubah buet-buet droe, baju-baju sapo beudôh jak. Meunan dilée ureuëng droeneuh. Meunyoe bak beuet gohlom teuntée ramé dubnoe, teutapi malam nyoe kareuna na acara nyang leubeh rayeuk, nyang taharab lé geutanyoe ridha Allah, na aneuk yatim ikeue mata, tabeudôh tajak keunoe. Maka kita semua datang ke sini karena mereka. Na panggong nyoe karena na aneuk miet nyoe. Meunyoe teukeudi hana aneuk miet nyoe, jeuet tapeugét beuet lagée biasa, sebagaimana nyang ka biasa talakukan. Rot majlis, inilah kemuliaan. Mulia tanyoe malam nyoe karena mulia awak nyoe. Karena na ureuëng nyang neupeumulia lé Allah. Siapa yang mulia itu? Itulah yatim dan piatu. Kalau bisa gambarkan, mereka bagaikan intan berlian dan permata yang bisa berjalan di ateueh rhueng dunia. Na peureulée udeb tanyoe beuteuhoreumat, beumeuhi ureuëng kaya dan bék hi tok beukaya biet-biet. Mandum peureulée tanyoe. Maka cok aneuk yatim, berikan kasih sayang. Kalau kita memiliki para yatim, kamu langsung menjadi manusia terkaya yang pernah ada. Soe ureuëng kaya biet-biet lam donya nyoe? Ureuëng bi bu aneuk yatim. Man bu aneuk yatim geubi pakon meuhi kaya, ureuëng laén meukaneuk droe dan jok. Man lé ureuëng bi bu aneuk yatim ka ureuëng leubeh breueh. Nyan nilai mukabalah jih. Cok aneuk yatim bri kasih sayang. Lé ureuëng laén hana ibi kasih sayang keu aneuk yatim, karena ingat peutimang aneuk droe ipeugah. Nyan ureuëng gasien, beukaya that tapi gasien. Pajan barô kaya geutanyoe? Óh watée na ata nyang geuanggab sumber keukayaan di Allah. Peumulia aneuk yatim, peumulia fakir miskin, itu adalah aturan dan perintah. Siapa yang tak sayang, yang tak punya perasaan untuk awaknyan, Allah Ta'ala langsung neugambarkan dalam Al-Quran, "Anta kadzib." Kamu itu pengkhianat, kamu itu penipu. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kamu sedang memutar lelucon di dalam dunia nyoe. Hai, gét ureuëng, gét agama sidroe-droe ureuëng kon bak le geuseumayang tahajud, Teungku. Meusalah-salah tanyoe. Gét agama sidroe-droe ureuëng teumasok agama droe keudroe geutanyoe. Di antara cerminan bagus tidaknya agamamu, maka kamu mesti memeriksa setiap waktu, setiap saat, per detik payah update sabe, kiban keadaan iman dan Islam geutanyoe, karena itu adalah tugas nyang neuamanahkan lé Allah, dan nyan ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, "Min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni." Di antara bagus keislaman seseorang, di antara tanda alamat Islam sidroe-droe ureuëng ka gét, intang teuh gét, tarku ma la ya'ni. Kamu bisa meninggalkan pekerjaan secara mudah yang tak berfaedah untuk hidupmu, baik di dunia apalagi akhirat. Nyang ka gét Islam bak tanyoe. Ka meuhi gét. Dubna gét Islam bak geutanyoe, watée ék, dubna brat gét, dubna brat ék tapeujiôh droe bak buet nyang hana peunteng. Dan dubna ka meuhi gét, dubna tapeupeunteng nyang geuyue peupeunteng ata nyan peunteng. Nyang na anggab peunteng nyan lé Allah. Teumasok nyang peunteng dalam dunia nyoe adalah memberi hak untuk sesama umat Nabi Muhammad, karena Islam adalah dinun yang salamah, agama kesejahteraan. Jadi, meunyoe tanyoe taneuk nilai, kon gara-gara ka lheueh tajak haji nyan gét. Meunyoe jak haji, ku awak Arab di uroe jak. Buleuen-buleuen Syaban jak haji jih. Hai bui jak haji, jak sampai jak saweue-saweue Ka'bah keudroe. Kon gara-gara le tajak umrah, inan gét ngu. Sabab barô geukira gét kon untuk pribadi, barô meuhi gét watée gét geutanyoe keu gob. Maka neupeugah lé Zainal Abidin, cot daripada Rasulullah. Peue neupeugah lé Zainal Abidin, "Kalau kamu ingin melihat agama seseorang, seberapa dalam dia memiliki ilmu agama, seberapa dalam dia memahami agama Allah, agama Rasulullah, maka jangan kamu lihat daripada nilai ibadahnya, Tetapi kamu lihatlah seberapa jauh dia peduli antar sesamanya. Inan peugöt agama. Sabab na ureuëng kôb jai keu seumayang, hana uroe nyang hana geujak geujamaah, akai meudrot meutaeun. Hana göt. Jak bak jamaah awai gobnyan. Mi-mi gobnyan peuudeb, azan-azan boh gobnyan, tapi ureuëng kriet lam gampông nyoe keu gobnyan. Nyan bèk tanyong, geudraon jak-jak lé nyoe ho lé. Arti jih peue? Kenapa dengan salatmu kamu belum terarahkan untuk orang baik? As-salatu inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat dapat mencegah seseorang daripada berbuat keji dan mungkar. Di antara kekejian yang paling dibenci oleh Allah, sifat berburuk sangka bagi ureuëng laén. Tanyoe tajamaah, taibadat, tajak beuet, até kôb brôk, nyan gohlom göt. Nyang tukang peugöt batén adalah zahir. Dari luwa teungku itamong u dalam. Dari dalam dudoe iteubiet lom u luwa. Lagée ureuëng peugöt mari cit. Geutanyoe tapeugöt agama nyang na bak droe tanyoe lagée ureuëng peugöt mari meunan cuntoh. Phon ilée cok kayée icong bak koh, lheueh koh plah. Lheueh plah tapeubeuntuk kiban nyang peureulée geutanyoe. Ka lheueh meuplah-plah, dudoe tajak mé bak keutam. Lheueh tamé bak keutam, tamé bak utôh. Lheueh tamé bak utôh, barô geupeulaku lé utôh. Geunyéh, meunyoe basa jameun. Geukeutam meunyoe basa uroe nyoe. Óh lheueh nyan, geupakée keureutah cané, geupeuluet, geuuet, lheueh geuuet, geuboh peulitur, lheueh geuboh peulitur, barô geuboh cét. Cét nyang deuh u luwa, ata i dalam teungku iteubiet u luwa. Tapi hana peue tajak cét i luwa, meunyoe hana asoe dalam. Meunan jitulak-tulak tarek. Hana muphom, hana peue-peue, na beuet lom dulu. Teupeu-teupeu hana muphom. Makanya ata nyan, uroe nyoe geutanyoe bersyukur di ateueh nikmat kasih sayang Allah. Peulahé kebaikan dalam kehidupan geutanyoe, geukirém geutanyoe ureuëng göt lé Allah. Artinya orang yang sering-sering berbuat baik. Karena Allah Taala na neupeusifeuet keudajian tanyoe lam donya nyoe geupeuseubab. Di tangan Allah Taala keuneuk peugöt geutanyoe bermacam cara, teungku, meunyoe keuneuk göt, hi göt keudroe. Kiban cara göt, na cara droe keu Allah Taala teukeuneuek peugöt hamba. Meunan dilée geutanyoe, meunyoe taneuk kalon droe teuka göt ngon hana, di antara nilai melihat kita sudah baik ataupun belum, ci kalon teungku, kiban keadaan perasaan geutanyoe, kehidupan geutanyoe watée meukalon ngon ureuëng laén. Dan meunyoe teukeudi bit taneuk ngieng keukuatan ngon sidroe-droe ngon, seutia jih peue hana, nyan barô tateuoh jih nyan 'et na ukuran seutia teungku. Bék tameurusan ngon peue laén, meurusan ngon péng. Taneuk kalon kan, dubna seutia jih ngon geutanyoe, nyan bék tajak tée, mungken meunyoe teundeuk nyang ka biasa ngon-ngon. Taturi ureuëng ku nyang kubé buet tho droe, tée meurusan ngon péng. Nyan inan deuh siapa hakikat manusia itu. Kalau kamu ingin tahu siapa orang itu sebenarnya, bereh hana bereh, meuagama gobnyan peue hana, bulo peue hana, ci meurusan ngon bisnis. Nyan deuh ngku siteungoh persen han seb dawa. Nyan langsong geukheun, hai, ngon bisnis, bisnis. Nyang bahasa ureuëng meubisnis. Hana geutanyoe nyang seudeukah nyang teungoh bisnis sabab. Tapeugah dia kamoe seudeukah keudeh, meuseudeukah, meuseudeukah, bisnis, bisnis. Hanjeuet gadôh. Nyan sama deungon jeuet tajaga jarak ngon ureuëng nyan. Meunan nyang ka geugambarkan lé ureuëng-ureuëng awai nyang leubeh awai udeb bak geutanyoe. Maka nibak malam nyoe, seumoga deungon peuduli tanyoe ngon acara nyoe. Nyoe tareumpok acara nyoe ék tapeubuet lagée nyoe ka meuthon-thon beugét. Inilah nilai geutanyoe na dalam majlis taklim. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Di antara tanda-tanda untuk ka udeb agama bak geutanyoe, artinya bisa geutanyoe lakukan nyang nyoe agama. Teumasok nyang nyoe agama, nyoe nyang teungoh tapeubuet malam nyoe dan nyang ban talakukan lé geutanyoe, nyan peurintah agama. Apalagi masalah aneuk yatim. Aneuk yatim berulang kali Allah Taala menyebut nama mereka di dalam Al-Quran. Fakir dan miskin adalah orang yang sering dibicarakan. makhluk yang sering dibicarakan oleh pencipta alam. Allah sering that neupeugah, sering that neuseubut nama yatim, fakir, miskin di dalam Al-Quran. Puluhan ayat, puluhan kalimat berada dalam Al-Quran. Allah dengan secara kudrat dan iradat, artinya bukan faktor kesengajaan. Memang Allah Taala neubicarakan tentang yatim, fakir, dan miskin. Pakon brat that geupeugah aneuk yatim, fakir, miskin teuma dalam Al-Quran? Karena mereka sensitif. Aneuk yatim, fakir, miskin nyan sensitif. Labil that ngon kejadian-kejadian yang dapat menghancurkan Islam. Ureuëng gasien, meunyo hana soe peureumeun, hana geureumpok gaséh sayang bak syedara geuh, nyai gobnyan akan geumita gaséh sayang bak ureuëng laén, karena kehidupan itu bukan diundang. Gobnyan gasien kon ata geumita, tapi ata geubri lé Allah Taala. Di aneuk yatim pih kon dijak meudoa, beuyatim jih geujok lé Allah Taala dalam dunia nyoe, tetapi itu keuheundak Allah. Di balik daripada ata nyan mandum na hikmah. Na hikmah keu ureuëng nyang ka geujok, dan na hikmah keupada geutanyoe nyang takalon nyang neujok lé Allah. Geutanyoe kiban tacok iktibar, awaknyan kiban dicok iktibar. Maka lôn ateueh nama pribadi, lawét-lawét nyoe dan malam nyoe, sebagaimana biasa, nyoe ka lôn peugah karena ka teuingat lôn, neutulông bantu siat. Panitia ataupun ketua pemuda neutulông mé céléng siat, kon keu lôn, kon keu aneuk yatim lôn, aneuk yatim lôn hidayah nyoe urusan droe keu lôn, hana kuyue uroh bak ureuëng laén. Artinya hana lôn jak mita, hana lôn jak peugah, inoe hana urusan, meunyoe neuk jak nyan aneuk yatim ramé-ramé meuteuk jak keudroe. Ha, idéh teumpat. Man keupeue si biaya nyan Nabi, keupeue si neuhôi céléng malam nyoe? Kamoe ateueh nama BMU, WBU yang ada di Aceh, di luar Aceh, hari ini sedang menggalang donasi untuk pembangunan rumah layak huni bagi mualaf nyang na di Abdya sebanyak dua keluarga. Jadi, peureulée péng pula bacut sabab dua boh rumoh sigoe tapeugöt. Tapeugöt rumoh sederhana, asai ka jeuet geumeurlui lagée nyoe ujeuen, gobnyan mualaf. Mualaf nyan na lam Quran, muallafatu qulubuhum. Jadi malam nyoe, kon neubantu ulôn, kon neubantu BMU, tabantu mualaf. Hana trok jak mita sumbangan ureuëng nyang keunoe, ka trok lôn malam nyoe. Seudeukah ureuëng droeneuh, lheueh neupeusapat, neucok nomor rekening siat treuk, langsung neukirém keudéh u teumpat. Nyoe teungoh tamita péng ilée untuk tapeubeubaih tanoh. Hana tanoh, peue pane tanoh ilée? Gobnyan ureuëng Medan. Ureuëng Tapanuli, geutamong Islam di Aceh Selatan. Uroe nyoe tinggai di daerah Aceh Selatan, Labuhan Haji, bak binéh jalan na goe tamong bak koran. Nyang geuduek bak rumoh, kon rumoh, bleuet. Uroe nyoe, syedara-syedara awaknyan ineuk jak cok ipakat woe lom Medan. Bahaya anggu, hana roh neupeuteubiet péng inoe, hana peue-peue. Lôn preh. Kadang-kadang neuneuk bantu, kadang-kadang droen ék neubloe siôn pintoe. Padum siôn pintoe pane na meuhai that teuma. Ateueh nama tapeugöt pintoe bék jeuet tamong binatang dalam rumoh. Paléng-paléng meuhai-meuhai that daerah 700 ribée siôn pintoe. Neuneuk bloe siôn pintoe, siôn jeuneula, hana masalah. Neupeumeugléh péng droeneuh treuk, takirém langsong tayue bloe. Sabab meunyoe geujak duek keunoe lam kawan geutanyoe, tanyoe payah tatanggong jaweueb. Teumasok lagée tapeugah bunoe, sejauh mana kita peduli antar sesama yang diperintahkan untuk peduli lé Allah. Peureulée péng 115 juta. Keupeue? Peureulée bloe tanoh dua boh kapling keu dua boh rumoh. Ureuëng bi tanoh seucara percuma kana, artinya geupeubloe murah-murah dan sebanyak 60 juta sekian untuk dua rumah. Takeureuja keudroe, teudumpue keudroe. Alèh di daerah nyoe buku tapeugah teuma BMU nyan tikalahi na ilôn nyoe. Hai ka lheueh tapeugah rumoh palang sagoe nyan na teuh aju uroe nyan, nyoe na rumoh nyang ka lheueh geupeugah lé BMU, inoe lam inoe ilôn nyoe, gohlom tareumpok jak seurahkan, karena gohlom na watée, uroe nyan di na watée hanjeuet na keuramaian dan ureuëng po rumoh ka geuduek. Man padub kamoe jok, padum yum agama bak droen, meunan jeuet tapeugah haba ngon jeulaih-jeulaih tapi beuet. Padum harapan droeneuh jih bèk jak cok lé cara. Tapi akan jak cok. Nyoe uroe nyoe kai meuli peutabeue-peutabeue, nyan cok ka tamong lam Islam. Payah ka éh adah teupal. Kawoe lom buhan. Awaknyan goyang. Bèk ilèe tapeugah ureueng nyan goyang, ureueng gasien hana soe peutimang goyang. Ileumèe hana, sapeue hana. Maka nyoe keu nyoe Teungku nyang yo teuh. Meunyoe sosial nyoe han udép, lam kawan aneuk yatim nyoe, beuneuteupeue, nyang manyak-manyak bunoe kon jih uroe nyoe hana manyak, umu barô beulasan tahun, bahkan barô padum-padum thon umu. Hai, 40 thon ukeue, 30 thon ukeue, lam kawan awak nyoe na keuchik beuh, lam kawan awak nyan na DPR, 40 thon ukeue, tanyoe ka meuninggai teuh. Nyan lam kawan awak ramé-ramé bunoe, na wali kota Lhokseumawe. Nyang toh nyang le suara teuh ié deungoe. Meunang keudroe, seb wang imahai. Meunang ata nyan. Meunyoe memang hana tapeuduli, uroe nyoe jih yatim hana soe ngieng, ataupun meunan-meunan udép. Tapi mereka punya kehidupan. Allah Taala punya takdir sendiri kepada awaknyan. Dan awaknyan pih kan galak droe jeuet keu yatim. Geubri lé Allah sebagai pelajaran bagi geutanyoe. Meunan cit lé ureueng gasien. Nyan aneuk manyak nyan meunyo hana soe peureumeun. Óh watèe rayeuk singoh jipeureulèe gaséh sayang, jipeureulèe péng. Meunyoe panyang umu jih, panyang umu mak ai. Meunyoe umu jih singoh 30 thon, mak ai ka na umu 45 thon. Umu jih singoh ka 30 thon. Kadang-kadang umu mak jih ka 50 thon leubeh. Biasa ureueng ka sakét makét, óh watèe ka tuha. Mak i rumoh sakét, biaya hana. Hai meukat sabé ngon. Peue meusabé, laén bayan na, teutai meukat. Jih ma peureulèe beupuléh. Karena jih na gaséh sayang, hana aneuk nyang siap nyang ma menderita. Asai puléh barangkaban jeuet. Panik lom. Karena hana perlindungan. Maka nyoe ilôn salah saboh alasan bagi droe lôn nyang ka lôn jak-jak lôn kalon-kalon. Pakon uroe nyoe lôn bersikeras pribadi lôn. Dan lôn pakat soe-soe nyang tem, dan lôn mohon-mohon beugeutem, supaya aneuk nyoe Teungku bèk icok igob. Ureueng gasien bèk ijak tawar péng hareuem dalam gampông, artinya péng riba, péng simpan pinjam. Pakon geucok lé ureueng gasien? Pakon han geucok breueh hana i rumoh, aneuk geudeuk? Tanyoe tapeugah, keupeue neujak cok péng nyan, peugah hana peugah, keu peugah hana mita nyang haleue. Nyang haleue nyan pih hana geuteupah mita keu. Ureueng ti ureueng hana saboh na. Ureueng gasien berpisah lom deungon lakoe geuh, hana lé lakoe, baik cre ataupun meuninggai. Udép geuh nyan hana soe kalon. Hana geureumpok gaséh sayang dalam dunia nyoe. Gobnyan akan geuteumé gaséh sayang watèe ditawarkan lé ureueng nyang di luwa sama-sama iman nyoe. Ngon keujadian nyang ka-ka u likot kan, bèk lé tapeugah that-that thon. Sama-sama muphom, bèk meutamah jeuet keu fitnah. Ramé ureueng Islam geuplueng geukeubah Islam karena hancurnya kehidupan, tatanan kehidupan dalam dunia. Nyoe sama-sama Islam tapeugah. Islam mandum Islam, tapi ireumpok tamong syara teuh, ireumpok teubiet syara i luwa Islam. Soe salah? Salah kita kurang pemahaman tentang Islam, kurang pemahaman tentang iman. Uroe nyoe, na syedara tanyoe ipat di Aceh Selatan dua boh keuluwarga. Nyang saboh keuluwarga barô, yaitu mualaf agam, nyang mualaf agam geumeukawen di Aceh Selatan, Labuhan Haji. Meureumpok dara barô keu ureueng Islam, ureueng Aceh Selatan. Óh lheueh nyan, teugerak hati keuluwarga, mak ngon ayah serta adik-adik beudôh jak tamong dalam Islam. Meunyoe teukeudi donasi langsong ngon treuk, hana neujok bak lôn pih hana peue-peue, neukirém laju bak rekening BMU. Droe na FB ni mandum. Neukeutik BMU pusat, langsong deuh pat alamat rumoh nyang teungoh tapeugöt. Nan-nan ureueng po rumoh ka lheueh meutuléh inan. Bahkan penggalangan dana uroe nyoe turut geubantu lé media Serambi Aceh. Ka tayue peugöt beurita bak koran, ngat bagah sabab meukarat. Maka keupada panitia tulông neujak, droeneuh mak meuseu teukeudi hana rhot neupeuteubiet péng hana masalah. Teutapi meunyoe neujok, neujok bak ureueng nyoe jeuet, neukirém ilikot jeuet, neujak cok eunteuk jeuet, barangkaban jeuet. Kadang neujok beumeuhina, sabab keu rumoh mualaf kadang. Hai ureuëng Islam, beulanja pih na i rumoh, hana masalah. Lheueh acara nyoe treuk, neujok, neujok bak lôn, lôn teurimong, neulakée nomor rekening langsong, maka lôn jok rekening nyan keu droeneuh. Nyan lheueh trok bak ureuëng nyoe, langsong geualihkan keudeh u wilayah nyang teungoh tapeugét rumoh. Nyata nyan, ilôn pih lagée haba nyan, lôn ci cuba pahami teungku bacut-bacut. Ék malée teuh talakée seudeukah bak ureuëng. Peue malée teuh talakée pih keu gob, meukeudroe tapi teungku jeuet lakée. Pakon teuma talakée seudeukah keudroe teuh? Allah Taala sigeuyue meuseudeukah, dum lam Quran meubri raya ayat. Nyang bahaya teungku watée hana jeuet pakat, berarti tanyoe ureuëng song peurintah Allah. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Nyan seudeukah, nyan ayat untuk seudeukah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa," ayat seudeukah. "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah," ayat seudeukah. Kiban taneuk bantah lam Quran tu? Maka, taci cuba pahami bacut-bacut ata nyan melalui majlis taklim. Boh ka tawoe bak thon. Nyoe geutanyoe nyang na di sinoe. Keu masalah-masalah ata sumbangan nyang tapeugah tanyoe, donasi nyang tagalang malam nyoe untuk BMU, Pergerakan Rumah Layak Huni untuk Mualaf, nyang na di daerah Aceh Selatan nyan, eunteuk jeuet tapeugah ulang, jeuet tapeugah balek, dan jeuet tapeugah peumahaman keulayi. Nyoe inong lôn, lôn keuneuk ci peugah haba bacut ala kadar meubacut. Meunurot keuseuhatan, keukuatan badan nyang lôn rasakan nibak malam nyoe, teukadang-kadang kureueng beururutan bak lôn peugah, teungoh lôn peugah nyoe karu lôn peugah peue laén. Nyan neumaklumi mak meutuwah, ayah meutuwah, kondisi cit hai. Tapi kareuna ka buet ka tajak, kon lôn peutahom, memang hana lôn peutahom. Ilôn pih malam nyoe lôn ngieng dubna na saba lôn. Nyoe dubnoe teungoh keujadian di ateueh tuboh lôn, lôn keuneuk kalon, dubna lôn ék lôn saba di ateueh peurintah Allah, ék na ék lôn syukuri di ateueh nikmat nyang geujok lé Allah. Inan ju tanilai bacut-bacut sapo, seumoga nyoe beujeuet keu amal geutanyoe, baik di dunia dan di akhirat. Ka. Acara geutanyoe malam nyoe memperingati hidupnya Majelis Taklim nyang ka tapeuna lé geutanyoe seucara sengaja deungon tujuan kita ingin mengingat kembali, mempelajari kembali di ateueh putra nyang ka lheueh geubuktikan oleh Allah, nyang ka lheueh geubuktikan lé Rasulillah melalui dakwah seulama padum-padum thon baroe jih nyang ka na ilikot. Acara geutanyoe malam nyoe memperingati Majelis Taklim beriringan tahun berdirinya Majelis Taklim beriringan dengan menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah penting tapeugét hari perayaan Maulid? Penting. Na brat penting? Hana penting di ateueh penting nyang laén, karena tanpa kelahiran Nabi Muhammad, semuanya tidak akan pernah ada. Itu adalah pengakuan Allah Sang Pencipta. Na teuma memperingati-peringati Maulid? Na. Soe tukang peuna phon? Droeneuh Rasulullah. Kiban cara neuperingati lé Rasulullah? Rasulullah memperingati hari lahir setiap hari Isnin. Nabi Muhammad neupuasa sunat, hingga deungon uroe nyoe jeuet keu syariat puasa sunat, puasa setiap hari Isnin. Nyang lakukan phon soe? Droe Rasulullah. Dudoe geuteupeue lé sahabat, neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kamoe kalon sang droeneuh watée uroe Senin neupuasa nyoe?" Sira neukhém Nabi neujaweueb, "Nyoe." "Pakon droeneuh puasa uroe Senin, ya Rasulullah? Bak kamoe hana neuyue agoe?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Nyoe ata pribadi lôn." "Kiban pribadi droeneuh, ya Rasulullah?" "Lôn syukuri nikmat Allah nyang ka neubri keu lôn." "Peue teuma nikmat nyan, ya Rasulullah?" "Allah neupeulahé lôn u dunia. Lahé keu dunia adalah rahmat nikmat Allah. Lôn trok lôn jak keunoe bumoe, lôn jak keunoe dunia nyoe, meurumpok deungon ureuëng droeneuh, na keupeucayaan uroe nyoe geujok bak lôn lé Allah, neutitip amanah Allah Taala bak lôn. Kareuna lahé lôn bak uroe Senin, maka wajar dan pantas lôn bak uroe Senin beuribadat keupada Allah." Geuseuôt lé para sahabat, "Ya Rasulillah, bék droeneuh mantong puasa, kon droeneuh mantong meurumpok nikmat, droeneuh pribadi neuh. Tapi beuneuteupeu, ya Rasulullah, meunyoe hana lahé droeneuh, kamoe sampoe ngon uroe nyoe gohlom meutusoe peue teuma nyang seubeunarnya na dalam dunia nyoe. Maka, ya Rasulullah, lahé droeneuh uroe Senin, nyan kon keu droeneuh nikmat. Teutapi, kareuna lahé droeneuh bak uroe Senin, i kamoe juga mendapatkan nikmat Allah. Kami bisa mengenal mana yang benar, mana yang salah dengan berkat kelahiranmu pada hari Isnin pula. Ya Rasulullah, neupeuidhin lôn, lôn puasa uroe Senin." Geudeungoe lé sahabat laén, "Lôn, ya Rasulullah, kamoe juga mensyukuri nikmat kareuna droe nikmat Allah kepada kamoe. I droeneuh syukuri uroe Senin, i kamoe uroe Senin di." Neupeugah lé Nabi, "Tafadhal, silahkan." Hana geutham lé Rasulullah. Kiban cara na ureuëng peugah, sahabat hana geukhanduri maulid, hana tapakat jih mu. Nyang geukheun memperingati, mengenang dengan cara apapun yang nilainya ibadah. Termasuk nyang tanyoe peubuet. Tanyoe nyoe ka meuhina, ka meuhina bacut bak tapeubuet. Lheueh tabi khanduri keu aneuk miet nyoe, tajok bingkisan ala kadar, karena memang Nabi geupeusan, "Man kafalal yatim wa li ghairihi hataini fil jannah." Ureuëng nyang bri gaséh sayang keu aneuk yatim, karena droe Nabi juga yatim. Meunyoe tapeugah bah aneuk yatim kan, nyoe hampa. Teukeudi tapeugah bah aneuk yatim beu. Lagée tapeugah-peugah, mantong nyang biasa tapeugah. Nyoe malam nyoe lôn lakée meu'ah han siap. Ngon lôn kalon awak nyoe mantong, masalah lôn. Takot-takot meunyoe bi tapeugah nyan kan, kok payah tajulok impui blah uneun saboh treuk. Gura that hi leumoh lôn. Apalagi tajak ingat di ateueh keu yatim dan di ateueh yatim piatu nyang neurasakan lé Rasulullah. Nyan brat lom. Makanya Nabi neukheun, ureuëng nyang bri gaséh sayang keu aneuk yatim dengan cara apa saja, yang penting mereka senang. Hana meucé péng, nyang ilakée lé aneuk yatim kon péng. Aneuk yatim nyang biet-biet ilakée yah ibeuguwoe lom. Mang kiban geuwoe teungku ureuëng ka meuninggai. Hana mungken meunyoe biet geuwoe ureuëng ka meuninggai keunoe u gampông geuteurimong doa aneuk yatim, bèk tawoe tanyoe lam po jeurai. Tahu keuneuk duek gampông, ubena ureuëng meuninggai geuwoe keunoe u gampông tu. Geuteungoh, geupeunteungoh, geupan-geupan geuwoe ju rumoh maséng-maséng. Mai teuh ho tajak. An tajeuet duek cit, iya teuh keu burông tapeugah. Susah teuh. Ureuëng nyan, nyan nyang geuharab. Cuman Allah Taala neukeubah geulantoe. Nabi juga ka lheueh neukalon kiban keujadian yatim nyang seubeunarnya bak droeneuh dan peue teuma nyang dirasakan lé aneuk yatim. Óh watée neukalon lé Rasulullah bak beungoh uroe raya, dan nyan ka sering tadeungoe. Oleh karena nyan, tanyoe tapeugét acara nyoe ngon gara-gara na tajak beuet jak beuet. Ka meuhi teungku jeuet teubacut-bacut. Bahkan ka rutin tapeubuet santunan nyoe. Bahkan taikrarkan kegiatan nyoe beuberjalan dalam ikatan pengajian majlis taklim geutanyoe. Nyoe ka göt, Bu. Putra ka göt, ka meuhi göt. Na pengajian, na pengamalan. Beuet na, tabeuramal langsung na, taji coba amal sedikit demi sedikit tentang hal agama nyang ka neupeurintah lé Allah. Meunyoe biet hana, biet pincang treuk. Pakon pincang? Karena manusia dalam dunia nyoe punya tantangan-tantangan yang berbeda. Tatinggai di bawah langit yang sama, tapi warna kehidupan dalam dunia nyoe berbeda. Langét-langét nyan cit, tetapi inoe miyueb teungku han saban udeb ureuëng. Maka oleh karena nyan, Allah Taala neupeugah bak geutanyoe dalam Al-Qur'an, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Geutanyoe nyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Beutôi, beutôi. Dubna beutôi, ubé-bé nyang ka ék tameubeutôi. Tameudoa bék ragu-ragu teuh. Allahumma tsabbit imanan daiman fi qalbina, fi qulubina, la syakka fina abada. Ya Allah, tetapkan iman kami di dalam hati kami untuk selama-lamanya. Imanan la syakka abada. Iman nyang hana keraguan untuk selama-lamanya. Nyan payah tameudoa, pakon? Payah tameudoa lagée nyan, pakon? Karena iblis akan selalu berusaha untuk menghancurkan iman dan keislaman seseorang hamba. Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nyang keu ubé buet. Allah neupeugah, "Sesungguhnya Muhammad itu adalah teladan bagi hidupmu, baik di dunia dan di akhirat kelak." Kalau kamu ingin selamat dunia dan akhirat, jadikan Muhammad sebagai teladan dalam kehidupanmu. Ubé-bé nyang mampu tapeubuet, dan hana geuyue peubuet mandum, karena geutanyoe han mampu tapeubuet mandum. Nyang geuyue peubuet bak geutanyoe, apapun profesimu, tolong. Peurintah di ateueh apapun yang kita lakukan sekarang ini, jadikan Muhammad sebagai panutan dalam pekerjaanmu. Meunyoe tapeugah nyan, nyan habéh-habéh kupanyang that. Dan na hai-hai nyang kadang-kadang ata nyan payah takait-kait barô meurumpok. Ata siata kamoe phom ka lheueh tadeungoe-deungoe. Cuman nyoe tapeujeulaih sebagai ingatan teumantong, tameuulang. Mandum geutanyoe geuyue teuladankan keu Nabi Muhammad meunyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Ka tapeugah droe malam nyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, keuluwarga tanyoe juga umat Nabi Muhammad, aneuk keuturonan geutanyoe umat Nabi Muhammad, keuluwarga tanyoe umat Nabi Muhammad, masyarakat tanyoe umat Nabi Muhammad, para peumimpin geutanyoe mereka juga umat Nabi Muhammad. Benar ataupun tidak benar, nyan na aturan bak Allah. Tanyoe tapeugah droe teuh peungikot Rasulullah, artinya nyang taikot Nabi Muhammad. Ék beutôi, gohlom teuntée. Bak peugah, ka beutôi. Watée tapeubuet, gohlom teuntée ék. Peugah droe umat Nabi Muhammad mudah, membuktikan kita pengikut Muhammad itu yang benar-benar susah. Nyan keuh nyan peureulée tajak beuet ngat meutamah iman, ngat meutamah peumahaman, ngat meutamah taturi di ateueh siapa sebenarnya Muhammad dan apa yang diamanahkan oleh Muhammad. Makanya hana hireuen geutanyoe lé Abi Sa'id Khudri. Abi Sa'id Khudri adalah orang dulu, aulia Allah. Abi Sa'id Al-Khudri dalam kitab Hilyatul Aulia, Hilyatul Aulia, inan neupeugah, 'oh watée trok ureuëng, gobnyan gurée seumeubeuet, hai aulia Allah Taala. Abi Sa'id Khudri nyan sahabat. Watée ka gobnyan ka dudoe-dudoe jih, hai Rasulullah ka wafeuet, ka lheueh meugantoe-gantoe khalifah, Abi Sa'id Khudri termasuk salah satu orang yang tak henti-hentinya menyebarkan ilmu agama. Geuduek gobnyan berpindah-pindah tempat, geupreh ureuëng jak beuet. Oh, teukeudi meunyoe hana jak beuet ureuëng geupakat, geuundang ureuëng beuitem jak beuet. Kiban cara geuundang? Deungon cara nyang na bak gobnyan. Akan geulakukan apapun demi ureuëng meusapat untuk ngat jeuet geupeubeuet. Watée mudah raseuki geubri khanduri keu ureuëng, geuundang ureuëng-ureuëng lingka u rumoh, seuring that-that rab tieb-tieb uroe geumeukhanduri. Watée kana ureuëng meudua lhée droe, lheueh geubri makanan, óh lheueh nyan geupakat meudeungoe agama nyang pernah geupeusan lé Rasulullah. Nyang lagée nyan keugiatan. Watée dudoe-dudoe, watée ka geuduek bak saboh teumpat, geupeugah dalam seujarah, gobnyan ka geuteurimong ureuëng untuk jak beuet. Hai hana geupeugah dayah ka lagée geutanyoe, geuteurimong i rumoh. Titrok aneuk miet jak beuet Quran, aneuk miet jak meurunoe ileumé akidah, ataupun geujak ureuëng tuha-tuha untuk jak mita huköm Allah. Jak mita huköm Allah, nyan titrok ureuëng jak beuet nan teupeu geukheun. Marhaban bi wasiati Rasulillah. Maka cukôp kron. Na neuturi lé ureuëng jak beuet. Abi Sa'id Khudri, beliau itu tak diragukan lagi siapa beliau. Gobnyan watée trok ureuëng u rumoh gobnyan jak beuet, nan teupeu geukheun. "Assalamualaikum," geukheun lé ureuëng luwa, geuseuôt, "Alaikumsalam," meunyoe bahasa tanyoe. "Oh, neujak teungku. Kamoe neujak beuet bacut, wahai Abi Sa'id." Nyan geubeudôh bak pintoe rot geujak dong. Meunyoe na awai ureuëng bri thée bak pintoe rot rumoh, meunyoe na pintoe rot, bak pintoe rot geujak dong. Geupeursilahkan untuk tamong. Watée meureumpok ngon ureuëng ban trok ureuëng jak beuet nyan nan teupeu geukheun. "Marhaban bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba pilihan. Kamu datang ke sini, kamu adalah orang yang datang dengan wasiat Rasulillah." Karena Nabi nyang peugah, "Utlubul ilma." Nabi nyang peugah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Nabi nyang yue untuk jak mita iéleumé. Nang keujeuet tanyoe ureuëng jak beuet. Tanyoe ureuëng peutheun droe bak beuet. Tanyoe ureuëng nyang peugah droe umat Nabi Muhammad. Bék neupike mangat untuk ureuëng jak beuet. Soe nyang tem jak beuet? Soe nyang patéh naseuhat Nabi? Abi Sa'id Khudri langsong geukheun. Geupeugah pengumuman, "Marhaban. Marhaban bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai orang yang telah sampai wasiat Rasulullah kepadamu. Nyang neuwasiet lé Nabi sabe-sabe, "Bil ilmi hayatul Islam, bil ilmi hayatul Islam. Wa bil jahli mawatul Islam." Bahaya meunyoe bangai reuloh agama. Insya Allah meunang meunyoe na iéleumé agama. Artinya meunang, ék tapeumeunang Islam, han sampai teugoyahkan dalam jiwa geutanyoe. Nyoe tanyoe ureuëng jak beuet, jak beuet nyoe inong agam. Aneuëk-aneuëk tanyoe nyang ka tajak beuet. Soe ureuëng nyang tem jak beuet? Ureuëng peubuet wasiet Nabi. Nang keujeuet bunoe tapeugah, untuk peugah droe umat Nabi Muhammad mangat, untuk tasimak beuet teungku gohlom teuntée. Alah lawét nyoe ka mudah bacut, ka na HP. Nyang simalam lé Nabi, simalam ureuëng geumeupet-pet. Artinya meunoe, ureuëng lawét nyoe asai hai donya ka göt. Donya ka maju, ka jeuet tabeuet ngon meulalui siaran-siaran langsong lagée nyoe. Tapi na ureuëng geutanyong, "Ék jeuet dak beuet bak HP ya, Biya?" Hai kiban han jeuet teuma, pakon han jeuet. Pulom ladôm ureuëng ka geubloe kitab-kitab geusimak i rumoh geuh. Lôn kalon nyang beuet Maghrib, beuet Maghrib i dayah, nyang beuet majlis gampông. Beserta dengan para santri-santri nyang na i Rohul Mudi. Lheueh Maghrib biasa beuet dang-dang preh Isya. Ureuëng neutanyong ataupun neutelepon, "Na beuet meulanya biya?" "Na." "Peulumbôi lé kah?" Baréh geupadub, ka geusimak. Geuduek i rumoh droe geuh, tapi na ureuëng tanyong, "Abiya, ék na sadub pahala ureuëng tabeuet, ureuëng jak beuet langsong ngon ureuëng beuet bak HP?" Ék sadub? Meunurot ureuëng droe ék sadub? Lam keulumbu geusimak sadub. Hai deh lam keulumbu i sampéng bantai guléng geujrob-jrob na keudroe, ka pih udeb baju geusimak, ék sadub? Geutanyoe tateubiet lam jeuem pat duek dan trok keunoe, ék sadub pahala? Han, han sadub that, berarti geujaweueb lé ureuëng nyoe hana sadub. Oh, na nyang na lapéh hana sadub peugah. Kon han jeuet simak, jeuet. Teutapi beuneuteupeu uroe nyoe dan tanyoe tagui ngon na puna ni, kajian-kajian ataupun melalui streaming-streaming. Ramé that ureuëng uroe nyoe ureuëng, ramé that ureuëng nyang geupeuguna HP positif. Maka lé geutanyoe ureuëng jak beuet nyoe ureuëng ikot wasiat Nabi. Makanya Allah Taala neupeugah, mengakui umat Muhammad mudah. Untuk jadi umat Muhammad, na syarat geupeugah lé Allah. Pakon man Allah Taala geupeugah syarat, han sép ngon pengakuan biasa-biasa mantong. Hai, beurangkasoe mantong nyang ka neuakui lé Allah nyoe umat Nabi Muhammad, sebagaimana fadilah jih, faedah jih, ureuëng nyang neuakui lé Allah umat Muhammad, Allah ka lheueh neupeugét pengakuan keupada Nabi Muhammad, ka lheueh neubri peurintah bak apui nuraka, "Hai nuraka, kupeugah bak kah, kah makhluk lôn, wajéb ka taát keu lôn, kupeugah bak droe keuh, jangan pernah sekali-kali kamu menyentuh kulit nabiku Muhammad dan para nabi-nabiku yang lain. Kupeuhareuem kah, hai apui, lidah kah bubék teusuet, teukeudi meunyo ka suet beuleupie, bék sampai cacat kulit kekasih lôn." Na ka deungoe geupeugah lé Allah Taala bak nuraka? Na, ya Allah. Nuraka hana jipajoh Nabi Muhammad. Ah, watée dudoe. Na tadeungoe ceurita lé geutanyoe tapeugah singkat. Bacut mantong keumeupat. Ada cerita Ukasyah yang memaksa Rasulullah untuk membuka baju dengan alasan mengambil kisah. Kenyataannya, Ukasyah memeluk tubuh Rasulullah, mencium tepat di pusarnya. Peue teuma alasan Ukasyah geupeugét alasan lagée nyan, sehingga beumeureumpok wa kulét Nabi langsong? Karena Ukasyah pernah neudeungoe Nabi neupeugah, nuraka hareuem geupeuhareuem lé Allah di ateueh tuboh Rasulullah, dan Allah akan neupeuhareuem tuboh manusia nyang teuseuntoh deungon kulét Nabi Muhammad. Beurangkasoe mantong tuboh manusia, hamba Allah nyang beriman, umat Nabi Muhammad, pernah bersentuhan kulét gobnyan deungon kulét Muhammad, nuraka juga akan diharamkan terhadap orang yang pernah bersentuhan dengan kulit mulia Rasulullah. Nuraka ilakée meu'ah bak ureuëng nyang tuboh ureuëng nyan na geugusuk lé Rasulullah. Rayeuk masalah. Man geutanyoe hana meurumpok ngon Nabi bagi, bék weueh deuh. Bék weueh, sagai-sagai bék weueh. Tanyoe ureuëng jak beuet, tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe na gurée, tanyoe na kitab. Artinya na peudoman, na tabaca hadis, hanjeuet talangsong, na tadeungieng, na tangieng terjemahan nyang ka lheueh geupeugah lé para ulama. Na gurée geutanyoe tukang peurunoe. Bék weueh-weueh. Yang penting istiqamah. Jalani apa yang telah kita jalani ini, kita doakan semoga istiqamah dan tetap benar. Beuék tapeutheun lagée nyang kana nyoe, lheueh acara nyoe beumeutamah ramé ureuëng jak beuet, ngat meutamah ék tatanggong jaweueb di ateueh keubutuhan aneuëk ya. Bék seb duek nyoe, nyoe dit nyoe. Pakat ureuëng, tarayu ureuëng, maken ramé tanyoe. Keu ukeue nyoe malam nyoe 30 droe aneuëk yatim leubeh keu ureuëng tapeudeuh, leubeh na keu ureuëng that. Meunyoe teukeudi meutamah ngon geutanyoe, kadang-kadang ék tatamah aneuëk-aneuëk yatim jiôh-jiôh lom tacok tapuwoe keunoe. Óh watée tapeugét acara ulang tahun geutanyoe, kadang ukeue ka ék tatamah 50. Kadang-kadang cit hana payah mita apa laén. Ya agak-agak malam nyoe meuninggai ukeue ka yatim aneuëk teuh. Hai tameudoa keu upaya umu kah. Dan bék na bahasa-bahasa nyang hana mangat bak tadeungoe. Ramé ureuëng kheun, ladôm ureuëng kheun nyang beureukai na dong kheun. Geukheun lé ureuëng tajam-tajam apa. Mangat that aneuëk yatim lawét nyoe that ai meurumpok santunan. Jok breueh, jok ie krông. Hana peue-peue kali santunan yatim, ka 2 buleuen sigoe kali santunan yatim. Mangat keudeh jeuet keu aneuëk yatim lawét nyoe. Nyan sawa kheun biasa ureuëng cabak babah. Dan ureuëng nyang brat cabak babah nyan na inong na agam. Meunoe, bék neukheun ata nyan. Weueh that kamoe nyang ka yatim-yatim. Meunyoe memang neukira lé ureuëng droen mangat aneuëk yatim na santunan siat, meunyoe droen ureuëng inong tukang kheun nyan, hana peue-peue Teungku meutuwah, neukirém nan lakoe droen keunoe bak lôn, ngat tameudoa beumeuninggai teumalam. Teungoh beungoh tasanton aneuk-aneuk droeneuh hana peue-peue. Kadang droeneuh iri neuh. Nyan bahasa sumbang nyang dialamatkan lé syaitan. Bék. Syarat jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah Taala neugambarkan dalam Al-Quran lhée macam, antara laén nyang neupeugah dalam ayat nyan, "Liman kana yarjullah." Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad beubeutôi? Siapa yang sanggup menteladankan Rasulullah dalam hidupnya? Profesi tanyoe, terserah apa saja boleh. Tetapi bak profesi nyan beumeuhi, tanyoe nyoe tapeujak nyang geuyue peujak lé Nabi. Meunurot ata nyang na bak droe teuh. Bék beungéh keu Rasulullah, tausahakan bék geuprotes meuseumeunyoe mantong na Nabi. "Liman kana yarjullah." Soe nyang ék seutôt Nabi biet-biet? Nyang peurtama, ureuëng nyang geuharab bertemu dengan Allah. "Liman kana yarjullah," manusia yang ingin bertemu dengan Allah. Dalam surat yang lain Allah Taala neupeugah, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Peue makna liman kana yarjullah? Dalam ayat jih geupeutrang, "Wa may yarju liqa'a rabbi falyamal amalan shaliha." Soe ureuëng, kiban hi ureuëng, hai tanyoe tapeugah mandum. Mandum tanyoe tapeugah ingin bertemu dengan Allah. Mengharap semuanya kita ingin bertemu dengan Allah. Kiban makna ingin bertemu dengan Allah? Tanyoe ingin keampunan Allah. Taneuk mita ridha Allah. Taneuk mita kasih sayang Allah. Taneuk mita kemaafan daripada Allah. Taneuk mita pertolongan Allah. Dan nyoe teungoh tamita pertolongan Allah, baik di dunia, teungoh lheueh maté dan uroe kiamat teungoh. Kiban cara teuma? Allah neupeurintah, "Meunyoe gata, hai hamba, reuncana tameureumpok ngon Lôn, artinya Lôn neuk bi keupada gata lagée, beu Lôn jok keu gata lagée taharab lé gata bak Lôn, falyamal amalan shaliha." Beramallah amal yang saleh. Artinya, jangan berbuat dosa, jangan lakukan kemaksiatan, jangan melakukan perbuatan yang dapat membawa Lôn marah, neupeugah lé Allah. "Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Dan jangan engkau syarikatkan amalan itu karena yang lainnya. Nyan nyang phon. Nyan tanyong, tajak beuet. Peue tujuan tajak beuet? Pakon tajak beuet? Peurintah Allah. Na geupeurintah lé Allah Taala langsong mantong Quran. Nang, na ci buka surat At-Taubah. Baca surah At-Taubah kiban neupeugah teuntang peurintah ureuëng geuyue teubiet lé Allah Taala geuyue jak beuet. Peue teuma neupeugah, "Falaula nafara," kenapa tidak ada, neupeugah lé Allah, kelompok-kelompok tertentu. "Min kulli taifatin minkum," daripada golongan kamu yang ada di dalam kampung halamanmu. Pakon hana soe teubiet lam gampông? Nyan peurintah langsong. Geupeurintah lé Allah Taala teubiet lam gampông, meunyoe gampông hana teumpat beuet, geuyue teubiet jak mita ho laén. "Inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Meunyoe hana katu'oh inan gampông droe keuh, kajak ho laén. Donya lôn kon gampông kah tok. Meusaboh nyan na lôn peugöt nanggroe, geupeugah lé Allah. Lam donya nyoe luwah that, rahmat na lôn keubah rata sagoe. Peue teuma rahmat, nikmat ilmu, nikmat ibadat ada di mana-mana. Maka jiteubiet, geupeugah lé Allah. Teukeudi ka lheueh tateubiet ka jeuet, ka meuhi jeuet. Kalau kamu telah mampu memahami agama dengan rahmatku, peue tujuan jak beuet? Liyata'allamahum. Liyata'allamu, supaya kamu bisa mengerti tentang agamaku. Kamu tahu siapa daku sebenarnya. Meunyoe teukeudi ka tateupeue kiban peurintah Allah, kembalilah kamu kepada kampung halamanmu, ajarilah mereka yang belum tahu. Nyan lam Quran langsong geupeugah, geujak beuet tayong. Nyang penting lagée gurée, gurée tanyoe bersama. Nyang ka neupimpin tanyoe lawét nyoe, ramé-ramé tanyoe, tameupakat-pakat neubantu lé gurée. Kon sidroe gurée inoe ramé, meunyoe teukeudi ureuëng imudi sinan padum-padum droe. Dari Kuta Krueng na padum-padum droe, meunyoe lam sagoe nyoe sidum gang. Bahkan dalam daerah nyoe sigurée-gurée lôn na inoe. Lagée Abi, ya, Abi Saleh. Nyang ilôn tikang gurée, nek lôn keu beliau. Lôn beuet imudi bak aneuk murid beliau. Ha. Até di Mudi. Óh lheueh nyan na gurée lôn inoe tapi daerah-daerah lam sagoe-sagoe nyoe. Na nyang ka almarhum. Teumasok gurée lôn nyang ka almarhum watée lôn di Kuta Krueng inoe lam sagoe droeneuh. Nyang rumoh BMU nyang neujok lé ayah thon nyang ka u likot lé meunyo hana salah. Alumni Kuta Krueng. Beliau adalah gurée lôn. Watée lôn di Kuta Krueng, na neupeuulang-peuulang lôn. Óh watée lôn mantong manyak-manyak di Kuta Krueng. Watée malam, teumasok beliau na geupeuulang kitab Matan Takrib keu lôn, geupeuulang kitab Putra nan, kitab Awami keu lôn. Óh lheueh nyan, adék-adék lôn inoe daerah nyoe, artinya adék watée di dayah. Na sahabat, na rekan, dan lam sagoe nyoe lom na juga gurée lôn, ureuëng dari Kuta Krueng, watée lôn mantong di Kuta Krueng. Kamoe kheun-kheun idéh Teungku Budi. Watée nyan na meurumpok watée acara lam sagoe lam daerah nyoe, tapi hana that lôn tu'oh beda gampông daerah nyoe hana lôn teupeue nan. Na meurumpok ngon beliau dan na lôn peugah haba watée nyan bak balée beliau ban-ban neupeugét. Teuma uroe nyoe lé mantong inoe ngon hana lôn teupeue. Artinya, kon jamé-jamé that teungku lôn inoe. Meunyoe teukeudi jameun teumanyak-manyak lôn cit, nyang gampông Aceh. Kheun-kheun gampông Aceh inoe lôn teuma. Cit nek tu lôn inan. Nek memang, wali tu. Wak daripada almarhum ayah lôn. Walaupun uroe nyoe ureuëng nyan ka tuha-tuha nyan. Meunyoe nyang tuha-tuha nyan ka neuwoe bak Allah, Allahummaghfir lahum warhamhum. Tapi aneuëk-aneuëk beliau mantong lôn jak saweue-saweue, até awai-awai, malam nyoe peugah nan saweue lé biya. Hana göt kutupat geuh lé. Hana göt lôn tupat karena nomor HP dudoe ka meugantoe-gantoe. Teutapi lôn teutap lôn seutôt, nyoe teuh lôn jak-jak keunoe lôn, lôn peuna watée, lôn ci tanyong-tanyong sibak ureuëng. Kadang-kadang ék geuturi, teuma lôn ngieng nama leungkap geuh nyan pih hana göt lôn tusoe, sabab lôn hôi ureuëng nyan cék mandum. Payah teupeue teuma cék tanyoe gob. Artinya nan hana göt leungkap kadang han geuturi lé ureuëng. Ramé gitu. Nyang taneuk peugah peue? Gurée geutanyoe, gurée ureuëng droeneuh. Na Teungku Ismail, na Teungku Wahyu. Óh lheueh nyan na Teungku, soe nan, meunyoe kamoe kheun Teungku nyang balée nan, nan droe soe nyan? Teungku Zulfikar soe nan? Teungku Husaini. Nah, nyan pih jai that nan. Teungku Husaini. Ka geuwoe keunoe gampông. Karena ka neuteubiet, dudoe ka meurumpok nikmat rahmat Allah Taala, neubeudôh neuwoe keunoe gampông. Keupeue tujuan woe? Liyata'allamahum, supaya kamu ajarkan mereka itu yang belum tahu. Dari ata nyoe Teungku sehingga ureuëng jak beuet nyoe geuboh yum dalam agama. Walaupun ada beda-beda pandangan para alim ulama-ulama awai bak masalah jok bantuan, infak, adakala zakat kepada ureuëng nyang jak u dayah. Karena faedah watée ka jeuet geuh, nyan kon keudroe geuh mantong, na keu ureuëng laén. Karena na ureuëng jak beuet sehingga watée ka jeuet geupeurunoe geutanyoe. Keupeue tujuan tameurunoe nyoe? Ngat beutôi amai teuh. Ngat tatu'oh seumayang, ngat tatu'oh ibadat. Nyang keujeuet soe nyang tem jak beuet? Soe nyang anggap penting meurumpok dengan Allah, orang itulah yang mau mencari ilmu agama, baik dengan majlis taklim. Ék gasien ngon tajak beuet, gohlom na seujarah. Ék mudah urusan ngon tajak beuet, nyang kana jelas mudah. Ilôn meunoe watée lôn jak-jak jak seumeubeuet nyan. Nyoe meusti lagée malam nyoe. Nyoe lagée malam nyoe, nyoe lôn jak, lôn niet lôn jak seumeubeuet. I ureuëng droe pun niet jak beuet ngon hana niet nyan ilôn hana lôn droe. Teutapi nyang ka tangieng Teungku teungoh tabeuet lam masa jeuem beuet, nyan geutanyoe jeuet ngon hana jeuet tapi lalée kana. Nyoe dari jeuem poh 10 kureueng bunoe, poh 10 kureueng 10, dari phon acara santunan bunoe siteungoh 10. Lôn ék keunoe. Ilôn hana lôn pike keu peue laén, nyang beugitu lôn ék ka seuleusai, ka muphom tugaih lôn, nyang gadôh mandum masalah sajan lôn. Lôn nikmati nyang teungoh lôn jalani nyan. Meunan cit mungken ureuëng droeneuh. Neuduek inai keu lôn, hana na ngieng-ngieng jeuem poh padub ka, ka teungoh 12 bah. Walaupun bunoe hi-hi sang meuri treb, meuri teulat sabab ujeuen, ka teungoh 12 ka jula nyoe. Ka 2 jeuem lôn duek inoe ikeue droeneuh. Idroe lalée neudeungoe haba lôn, ilôn lalée kudeungoe haba, lalée lôn peugah haba ngon droeneuh. Nyoe keu nyoe teungku dan antara faedah laén lé dang tajak beuet. Hon jak, jak peugadôh seutré. Ka jeuet ka beureh. Meunyoe masalah mandum na ngon. Ureueng inong na masalah droe, droe na masalah droe, ureueng laén na masalah droe, nyang ka le masalah, nyang masalah ramé-ramé lé nyoe corona. Nyan mandum masalah teuka ingat corona nyan di dalam punyueng ka sakét. Kon lé sakét badan tok, ka sakét brat that-that. Ka terganggu semuanya. Nyan cobaan geujok lé Allah. Tapi lam masa 2 jeuem nyoe dari teungoh 10 sampai inoe hat, nyoe hana teuingat ilée siat keu masalah tanyan. Pakon? Idroe lalée deungoe talông, ilôn lalée kupeugah haba ngon droeneuh. Ubena masalah selesai. Pajan masalah nyan woe batot, até tawoe nyan. Até tabeuet kan meunan biasa. Beudôh teungku geubaca kitab, beudôh tanyoe simak. Fokus. Mata teuh teungku, punyueng teuh teungku. Keu masalah tateupeue nyang geupeugah ngon hana nyan teugantung bak até. Teuma meunyoe teukeudi badan inoe ilhok, até pat ikru meuseugop pat trok. Nyang keudroe-keudroe teungku. Hana deuh tadeungoe nyang geupeugah teungku sabab pakon até ka ijak u laén. Itanyoe badan empat ilhok samai, hai na tajak ibeut. Tapi peue nyang geupeugah teungku hana deuh tadeungoe. Pakon? Meukleh-meukleh até ngon punyueng. Nyan hase hai ilham. Cuman di antara geutanyoe walaupun gadôh lé pikeran teusiat, ka teuingat ho laén karena brat that kadang. Teutapi tareunungkan, tasimak nyang geupeugah nyan, itulah nikmat nyang geujok lé Allah. Bék lé taplueng teungku, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ureuëng ingat keu Allah, ka teuntée teunang jiwa lé Allah. Dan hana keuteunangan dalam dunia nyoe bagi orang yang lari daripada Allah Taala. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan zanka." Siapa yang lari daripada aturanku, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Udeb gata dalam dunia lôn balah, geupeugah lé Allah. Aloh alah, apoh apah, seungsara seulama-lamanya. Pakon udeb tanyoe hana pernah teunang, hana pernah bahagia? Taplueng bak aturan Allah. Watée taplueng Allah Taala geuteu'oh peugét tanyoe peususah. Karena geutanyoe makhluk Allah, bahagia dan tidak bukan pada yang kita cari, tetapi kesenangan dan kebahagiaan adalah pemberian Allah Rabbul Izzati yang geupeuduek ata nyan lé Allah dalam até geutanyoe. Meunyoe peureulée seunang, kon bak péng, seunang ata geujok lé Allah. Seunang, susah, ciptaan Allah. Na makhluk nyang geupeugét lé Allah, geuboh nan seunang. Na makhluk nyang geupeuna lé Allah Taala lam donya nyoe, geupeunan susah. Na makhluk nyang geupeuna lam donya nyoe lé Allah, sakét dan sehat. Mandum ata nyan ata geucipta lé Allah. Meunyoe geutanyoe peureulée, lapor bak Allah, bék taharab bak ata nyang geucipta. Meunan di lôn pribadi lôn malam nyoe. Sakét, hana teuingat lôn keu sakét nyan. Keu masalah siat treuk kutreun inoe payah randée peue tamah impui nyan urusan droe keu lôn. Pokok jih lam minét nyoe ilée ka aman siat ka jeuet. Hana masalah sapeue. Nyoe di lôn duek lôn peugah haba lagée meunoe nyoe, tang, hai, hana sakét deh. Hana sakét lé man ku, su lôn hana sakét. Nyan sakét su ka cukôp-cukôp itu biasa. Ha, tapi meukilah patah peudeh. Hana, pergunakan apa yang bisa kamu pergunakan untuk tapeutimang nyang yue peutimang. Nyang phon ureuëng umat Nabi Muhammad nyang beutôi, ureuëng nyang tem yakin meurumpok deungon Allah. Peue makna yakin meurumpok ngon Allah? Luwah that makna yakin meurumpok ngon Allah. Meurumpok ngon maté, nyan meurumpok ngon Allah. Tanyoe na udeb lam donya nyoe, nyoe teungoh tajalani meurumpok tanyoe ngon Allah. Artinya meurumpok deungon takdir Allah, meurumpok deungon kudrah Allah, meurumpok deungon ilmu Allah, meurumpok deungon putra nyang ka geumeujanji lé Allah. Watée maté meurumpok ngon Malik Maut, Malik Maut nyan janji Allah. Bertemu dengan janji Allah, berarti kita sedang bertemu dengan apa yang dibicarakan oleh Allah. Dan meurumpok deungon uroe kiamat. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Mandum geubangkét singoh. Dan nyan pasti akan meurumpok dengan keputusan yang sebenarnya. Wal yaumal akhir. Umat Nabi Muhammad nyang beutôi, tameudoa beurôh tanyoe, beurôh keuluwarga tanyoe, beurôh mandum aneuk keuturonan dan masyarakat tanyoe. Siapa yang mengakui Muhammad itu sebagai rasul dengan sebenar-benarnya? Adalah orang-orang. Siapa mereka? Orang yang percaya datangnya kiamat. Nyang ka tadeungoe peugah, ka geupeugah lé Allah. Nyang keujeuet hana mangat jeuet keu umat Nabi Muhammad. Soe umat Nabi Muhammad nyang beutôi? Nyang patéh na kiamat. Mandum tapatéh na kiamat. Kon patéh lagée tanyoe peugah. Ureuëng patéh na kiamat, berarti ureuëng patéh na neuraka. Ureuëng patéh na neuraka, adak beurangkaban dipaksa, beurangkaban hawa han geupeubuet desya. Pakon? Desya, berbuat salah, berbuat maksiat, identik dengan azab Allah. Peugah kiamat, patéh kiamat, patéh na syeuruga. Patéh na syeuruga, han tapeulikot amal keubaikan nyang geuyue peubuet lé Allah. Apapun nilai keubaikan, tanyoe han tajeuet keubah, nyang intang nyan na harapan tamong dalam syeuruga. Soe nyang nyoe umat Nabi Muhammad? Nyang patéh na syeuruga. Soe nyang patéh na syeuruga? Ureuëng nyang hana peulihara galak droe keu donya. Dan peue laén lom. Patéh uroe kiamat, patéh na tutoe siratal mustaqim. Tutoe siratal mustaqim nyan geupeuduek ateueh apui lé Allah. Geuyue jak sigoe teupok. Hana jaminan-jaminan inan. Nyang ék jamin inan toh Nabi Muhammad. Rasulullah neubri jaminan. Ingat. Ya, bak ulée dudoe keudeh. Nyang ka jeuet bék keucewa teuh hana meurumpok lom tanyoe ngon Rasulullah. Meurumpok tanyoe ngon Nabi. Peumulia nyang geuyue peumulia lé Allah lé Nabi nyoe lam donya, artinya jaga amanah. Pasti geutanyoe akan neupeumulia lé Rasulullah uroe kiamat ingat. Kana seulaweuet, teungku, seulaweuet jameun kah? Nyan na seulaweuet nyan karena na meutuléh lam kitab Daqaiq teuntang keujadian seuteulah geusidang geutanyoe geutimang amai, tanyoe geupeurintah seulanjutnya jak ék tutoe. Nabi gabuek neuh watée geudeungoe ka geuyue ék tutoe. Awai trok Rasulullah bak ulée tutoe ngon trok geutanyoe. Pakon? Nabi ka lheueh neungieng kiban nuraka nyang seubeunarnya. Tanyoe gohlom gata teupat. Até ka dhab duek. Kiban cara tajak ateueh tutoe nyan dari phon geupeugét lé Allah Taala jih ka ada ateueh apui, sampai ngon beurangkajan apui nyan teutap iteuet tutoe, tutong data. Ha, teuh peugah. Nabi geudong inan bak ulée tutoe. Ban trok tanyoe geutanyong, "Min ayyi ummati anta?" Man nyan tan peugah nyan kadang biya hana lam Quran tapeugah tan. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Tapeugah tan. Peue tapeugah haba bangai ron lagi. Hana tapeugah haba bangai nyang hana faedah. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Pasti akan terjadi dan itulah harinya, neupeugah lé Allah. Muhammad, apapun yang kau kerjakan pada hari ini, izin bak lôn, wahai Muhammad, neupeugah lé Allah. Aku berikan, minta saja apa permintaanmu, akan aku berikan. Fatarda, dan lôn ridha, Muhammad. Peubuet jih hana peue-peue. Tapi na syarat geupeugah lé Rasul, lé Allah Taala. Peue syarat, ya Rasulullah, ya Allah? Na syarat. Neubeudôh Nabi neujak bak ulée tutoe, geupeungon lé malaikat Jibril, Mikail ngon Izrail. Lhée droe malaikat, lhée droe nabi. Meunyoe nyoe tapeugah tutoe, inoe neudong Nabi, inoe jih Mikail, inoe Izrail, inoe Israfil. Inoe Izrail. Nyan beudôh tanyoe jak di sideh keunoe. Sidroe-droe jak. Tanyong Nabi nyang ka lheueh mumat jaroe. Tanyong Nabi, "Min ayyi ummati anta?" Pane ureuëng droe? Umat soe droe? Tajaweueb tanyoe. "Min ummatika ya Rasulullah, kamoe nyoe umat droeneuh." Nyan nan peugah lam kitab Daqaiq. Na hadis. Ha, hadis nyan keuh nyang geupleueh panjang lebar dalam kitab Daqaiqul Akhbar. "Ata'budullah fi dunya?" Meunyoe gata umat lôn, na taibadat lam donya? Na, ya Rasulullah, ka lheueh geupareksa bunoe lé Allah. Bunoe ka lheueh geutimang amalan keubaikan na droe-droe ngon idéh, ya Rasulullah. Oke. Nyan syarat nyoe, beuna teumayang. Nyang keudua, ataubata fi dunya? Na neutaubat droeneuh jameun dalam dunia, idong ka lheueh tasalah na lam dunia kah? Ka na neupeubuet desya dong kah? Na, ya Rasulullah. Man ka lheueh neutaubat? Ka, ya Rasulullah. Dan ka lheueh geupeumeu'ah, bunoe-bunoe ka lheueh geupeuriksa lé Allah. Pertanyaan yang terakhir. Meunyoe gata nyoe umat lôn, lôn tanyong bak gata uroe nyoe, saksi nyoe pat malaikat. Atusalli alayya fi dunya? Na neumeuseulaweuet keu lôn masa dalam dunia jameun? Meunyoe na tameuseulaweuet tapeugah na, meunyoe hana tapeugah hana. Nyan na dalam hadis teuntang keulebihan seulaweuet, neuci beuet keulayi, neuci kalon bak kitab Dalail Khairat, sigohlom tamong dalam bab kumpulan-kumpulan selawat. Ilikot nyan na neupeugah dum hadih-hadih keulebihan ureuëng-ureuëng nyang beuseulawat. Nyan keunan lahé seulaweuet ureuëng jameun. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi. Ya Habibi, ya Muhammad, neupreh umat bak ulée titi. Disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Disinan neupreh, wa ya Muhammad, keu kamoe umat syafaat Nabi. Carông nèk tanyoe. Carông that nèk, nèk. Teungoh geubeuet langsong geukarang saboh seulaweuet. Seulaweuet di ateueh peurintah Allah. Peue neupeurintah lé Allah? Geuyue meuseulaweuet. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hana geularang teungku lafai seulaweuet. Seulaweuet nyan hana bataih. Asmaul Husna hana bataih. Pujian keupada Nabi Muhammad hana bataih. Nyang keujeuet ureuëng peugah bid'ah, hana keunoe peugah. Hana keunoe peugah, sakét até keunoe peugah. Tamah brat sakét, ka sakét tuboh, sakét até teuh. Nyoe teungoh tapeutiblah-peutiblah, bèk sakét até teuh. Na meunan teuh. Hayeue that nèk geutanyoe, geureumpok karang seulaweuet lam siklik-siklik. Lheueh geubeuet, geupeugah seulaweuet, artinya geukarang saboh seulaweuet, seulawat nyang langsung ada doanya. Nabi geudong bak ulée tutoe, meunyoe memang na, geumumat jaroe Rasulullah ngon geutanyoe. Tafadhal, namanya Nabi. Geujok jaroe Nabi, tajok jaroe geutanyoe, geumat jaroe tanyoe lé Rasulullah. Geubantu lé Nabi tanyoe neumat bak jaroe neupeuék ateueh tutoe, meunyo jak-jak keudroe. Tapi neubantu peuék lé Nabi. Nyan nyang tapeugah bunoe. Nyang neupeugah lé Allah, beurangkasoe mantong nyang teuseuntuh kulét Rasulullah ngon kulét tanyoe. Meunyo tanyoe roh, alhamdulillah, nyan keuh nyan syafaat paleng inti singoh bak uroe kiamat. Nyang geukheun Nabi nyang bri syafaat, nyang keu syafaat nyang geujok lé Rasulullah, bantuan. Mumat jaroe, meunyo tanyoe ureuëng brat-brat gét akai, ureuëng nyang beutôi-beutôi tapeubuet, ubé ék tapeubuet, tabaksa-baksa droe teuh. Sabab Nabi hana pernah geumeungeuluh. Nabi hana pernah neutulak barang keupeue. Ada nama peurintah Allah Taala hana geupeugah-peugah singoh. Tanyoe geuyue cuba, geuyue amalkan, jangan buat bermalas-malasan. Ci peubuet putra nyang mungken. Jak beuet peurintah Allah, peurintah Rasulullah, ujeuen. Hana masalah ujeuen nyan keu ureuëng ka göt iman geuh. Lam ujeuen geujak. Le lampu, na genset, kon alasan, sakét. Gobnyan teuingat, gobnyan meuninggai keu malam nyoe hana kuék beuet, teulah kuabudok. Sakét keubeudôh geujak. Han ék geujak. Geuyue intat keudroe, geuyue intat bak gob. Trok keunan han ék geuduek, geuéh. Han ék geuéh. Geupeugöt cara, kiban cara beuna gobnyan dalam majlis. Geulakée idin bak teungku, teungku pih hana geujak peukabeh-peukabeh tanyoe taéh beuet. Beuteungeut, uroe hék takeurija. Dari beungoh sampoe seupôt, eunteuk malam beuet. Seumeungob ka dari bunoe cot uroe, kareuna han sép istirahat. Bah teungeut bak teumpat beuet nyoe. Rhoi babah bagi meukeumah hai. Theun glah ngon hi itu bayeue. Udah inan tajieb lom treuk. Ya babah droe puluhan teuh. Geubri idin mantong pahala teungku teungeut geutanyoe dalam majlis ilmu. Soe nyang ék peubuet nyan adalah orang yang percaya adanya kiamat. Nyang keu ureuëng nyan teungku nyang nyoe umat Nabi Muhammad. Meunyo peugah umat Nabi Muhammad dum, tijih umat Nabi Muhammad, tijih umat Nabi Muhammad. Adak tanyong lé Muhammad pane keu iko nyan. Kan Muhammad gampông droe geudah. Kan Muhammadur Rasulullah. Meunyo Muhammad Rasulullah, tanyoe sayang keu Nabi, bék lé tapuru ié mata Nabi. Bék lé tapuweueh Rasulullah nyoe. Weueh Nabi watée hana soe peuduli keu aneuk yatim. Weueh Nabi watée hana soe ngieng kalon keu ureuëng gasien. Ureuëng gasien nyan umat Nabi Muhammad. Meunyo mantong na droe keu Rasulullah, hai reumpok deuk umat geuh. Nabi seuring geutheun deuk droe, geucok makanan geubi keupada umat. Pakon tanyoe umat Nabi Muhammad tapeugah droe teuh, ureuëng deuk-deuk droe lam gampông tanyoe. Bah meunan keudeh gobnyan deuk keudroe geutanyoe droe keudroe teuh. Geutanyoe ka na paéh, gob éh lam ujeuen, gob éh lam angén. Aneuk i rumoh sakét, meuubat hana ngon ibloe. Aneuk tanyoe sehat-sehat keudeh. Geutanyoe tapike keudroe teuh. Kon meunan teungku agama Islam. Kon meunan. Kon meunan agama Islam. Ya beuet lom lé gampông. Wa dzakarallaha katsira. Yang terakhir, umat Nabi Muhammad yang benar adalah orang yang selalu setia untuk beribadah kepada Allah siang dan malam. Wa dzakarallaha katsira. Ikut di ateueh perintah Allah, artinya beribadah kepada Allah sebagaimana diperintahkan oleh Rasulullah. Maka dengan tajak beuet, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Al jahlu ra'sul kabisah. Orang bodoh itu sumber daripada kejahatan. Óh watée ka jahat geutanyoe teungku, mulai keujahatan phon bak galak keu donya. Watée han tatem jak beuet, jiôh ngon agama. Watée jiôh ngon agama, ijok donya lé Iblih. Ijok donya lé Iblih, nyan ka masalah aju. Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Watée geutanyoe ka brat that galak keu donya, nyan akhirat tanyoe hana tapeue na. Brok akai, jak beuet han meurumpok, gara-gara peuthép péng meuribée treuk. Óh lheueh nyan tanyoe kadang-kadang beuhe tapeungon, bak mita laba beu treuk. Nyan mandum gara-gara galak keu donya. Maka dalam udeb nyoe, tanyoe beuna tajak beuet jak agam-agam, peurumoh teuh beuna jak beuet, aneuk beuna dalam neubeuet, han ék neujak jok jiôh, neujok bak toe-toe. Dan bunoe ilôn lôn peugah, na lôn kalon aneuk yatim nyang ka rayeuk inoe nam padum droe, nyang agam. Nyang agam-agam meunyo jak inong, kon han lôn tueng, tapi hana teumpat. Gohlom na teumpat tampung. Teutapi meunyo nyang agam, nyang rayeuk-rayeuk nyoe bunoe na lôn tanyong, hai na lôn peugah haba bunoe beu. Meunyo memang gobnyan geujak beuet, geuneuk beuet inoe hana masalah. Teukeudi kadang beu-o geuinoe gampông, meunyo teukeudi ka tamat sikula, neubi keu lôn, lôn tueng cit. Neujak intat keudeh, teungoh watée ka rayeuk geuh, tameudoa bék na masalah sapeue, tameugieng-gieng kalon ramé-ramé, tameujiôh gobnyan deungon ngon nyang na i gampông bék meupeungaroh meuseu, neujok keu lôn, lôn tueng. Tinggai dih sajan lôn, meupadum dua lhée thon kadang, seulama i keudong, geuwoe keunoe gampông treuk, ka jeuet geupeungon gurée-gurée inoe i gampông, pat nyang mungken. Hai nyan meunyoe jeuet, meunyoe han jeuet ilôn hana peue-peue. Artinya, nyoe lôn jak, nyoe keuh nyoe tujuan. Lôn jak ngieng-ngieng aneuk miet nyoe. Tho-tho kadang, na nyang tem seutôt lôn. Kon lôn kon ureuëng kaya, bui lôn di gasien, yatim lôn lom. Yatim, lé yatim gasien na teupuna. Meukiban sejarah nyang biam nyang teukeudi-teukeudi bak droeneuh, putra Nabi. Insya Allah, kon ata lôn bri, ata Allah Taala ju. Meulalui lôn sagai, dan kon meulalui lôn bri. Ramé ureuëng geujak keudroe. Jak ju beuna udaya ka meurumpok ju keudroe, geujok ju itagun ju inong putra nyang mudah keudroe. Ilôn nyang na lôn bantu sagai, nyang jeuet lôn bantu, putra nyang jeuet lôn bantu. Hai ka membantu-bantu. Udeb lam donya nyoe cuman siat, menunggu kapan kita berangkat meninggalkan dunia menuju dalam alam barzakh. Bék tameulalé-lalé syedara meutuwah. Bék sibuk tanyoe ngon piasan hana meupeue cap. Bék tajak galak ata nyang han geubri galak lé Allah. Bék teugoda geutanyoe deungon peurmainan nyang geularang lé Allah. Teuh peurmainan nyang geularang? Lalé deungon peurmainan dunia. Ini adalah kebodohan syaitan yang dialamatkan untuk menghancurkan iman manusia. Maka, semoga nyang tapeugah nyoe, lôn mengucap juga tacok tafaui di ateueh haba Abi Sa'id Khudri, Marhaban biwasiati Rasulillah. Seulamat keupada geutanyoe banmandum tameudoa bak Allah. Nyan doa daripada doa Abi Sa'id Khudri. Peue neukheun nyan? Selamat datang dan kamu akan mendapatkan kemenangan karena kamu telah termasuk dalam orang yang menerima wasiat Rasulillah. Wasiat Nabi yang paling besar, din. Din agama Islam, iman. Awaluddin ma'rifatullah. Dasar agama, kenal Allah. Orang tak kenal Allah, orang itu tak akan pernah kenal agama dengan sebenarnya. Meunyoe tanyoe ka taturi Allah, agama nyan lahé keudroe bak geutanyoe. Sabab agama ata Allah, turi Allah ilée, ngon geujok agama. Watée ka geujok agama, nyan hana dawa lé. Meunyoe tanyoe ka taturi Allah, ipakat seumayang lé ureuëng bak geutanyoe, hana meudawa, karena tateupeue Allah na geupeurintah tanyoe untuk seumayang. Itam tanyoe, hai bi peubuet salah, hana dawa tanyoe ngon ureuëng, karena tateupeue tanyoe nyoe hamba Allah, Allah Taala na dan na aturan. Aturan Allah, bék peubuet buet salah. Watée na ureuëng peuingat tanyoe hai bi peubuet buet salah, kan beungéh, tanyoe berterima kasih. Maka wahai para generasi muda, semoga kamu semuanya, kita semuanya, lôn droeneuh mandum tanyoe, semoga kita dipertemukan dalam hati dengan sebenar-benar pertemuan mengenal Allah. Beuet ileumé tauhid bacut-bacut gampông. Turi lé wujud, qidam, baqa nyang habéh-habéh. Ha, ngon lagée meutuléh nyan bacut-bacut. Keupeue? Meunyoe tanyoe ka taturi Allah, nyan barô na agama. Awai na Allah, dudoe na agama. Tapi, peugah na Allah dalam agama. Meunyoe hana agama, teuh hana peugah-peugah. Awaluddin ma'rifatullah. Ureuëng turi Allah, nyang keu nyan ureuëng nyang na agama. Meunyoe ureuëng hana ituri Allah, entak ngon beurangkajan hana agama. Peugah ureuëng kapeue jeuet. Bék ilée tapeugah na agama nyoe agama jéh, meu-Islam tan. Nyang laén teuh hana teuh peugah. Agama ipeugah-peugah. Hana turi, ya. Nyang nyoe agama Islam, soe peugah Allah. Meunyoe tanyoe hana taturi Allah, seumayang tan, puasa han, jakeuet tan, sapeue tan. Ureuëng laén keumah beukeumah keudeh, deuk beudeuk, maté ka keumaté keudeh. Tanyoe taurôh droe tasagai. Hana sifat kemanusiaan nyang na bak tanyoe. Gagal kita menyelamatkan diri daripada kehancuran. Meunyoe ka na agama, nyan insya Allah hana jeuet lé. Islam akan diselamatkan semuanya. Siapa yang mau menyelamatkan Islam, maka orang itu akan selamat dunia wal akhirat. Bukan dirinya sahaja, orang lain pun akan terselamatkan. Makin gét Islam tanyoe, makin ramé ureuëng selamat karena geutanyoe. Nan teupeu. Meunyoe droe hana selamat, saboh-saboh ureuëng reuloh bak tanyoe. Droe ka reuloh. Droe ka reuloh awai. Tapeureuloh gob, tapeutabeh, tapeukabeh. Nyoe meuseu malam nyoe malaya beuet. Meureumpok ngon nyoe hana deh ija, padahai ka ithot ija krong, ithot lom. Na kai ureuëng model nyan. Tapi meunyoe gohlom roh lam kawan geupiléh lé Allah, nyan teutap han roh. Adak barangkaban tapaksa han geujak nyan. Geudroe. Seumoga nyoe tanyoe nyoe ka tapeuroh droe lé para sahabat, para gurée-gurée tanyoe, ka geupeugah geutanyoe ureuëng teurimong wasiat Nabi, jaga beugöt cara beugöt. Tanyoe nyoe ka roh, aneuk tanyoe ka roh, peurumoh tanyoe ka roh. Hai ka roh lam majlis taklim. Dan droeneuh nyang na dalam neudeungoe bak streaming malam nyoe, alhamdulillah ka roh teuh. Nyoe tulông bagi ya tan deungoe nyoe keu ureuëng laén, pahala geubri lé Allah. Hana laba sapeue ilôn. Artinya, neupeugah-peugah hana masalah, hana teuyak tham nyan teuh. Iji agama nyoe teugeuyue peugah-peugah. Deungoe, geudeungoe, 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 akhirnya lengket keudroe. Watée lengket, geubeudoh gagah teutek keudroe geubeuet nyan. Alhamdulillah, kita telah menerima wasiat Rasulullah. Wasiat ka jameun, baru lam dua lhée thon nyoe teungku tangke lé geutanyoe. Tameudoa bék gadôh lé. Ha, meunyoe taneuk peugah mandum, hana abéh. Sekali lagi, terima kasih untuk semua para donatur, para urusi kamoe majelis taklim semuanya, abang-abang, kakak-kakak semuanya. Dan terima kasih ke di ateueh kepribadian lôn, kepada Teungku Abang, ha, daripada Kesrem nyang ka neubantu lôn malam nyoe. Ha, neupreh lôn gunong bajalan, neucok lôn rumoh sakét. Ha, ngon mudah urusan, ngon bagah trok bak tempat-tempat acara. Ha, hanya Allah yang bisa membalaskan kebaikan-kebaikan ureuëng droeneuh. Semoga Allah Taala akan geubantu geutanyoe mandum, geubantu lôn, geubantu ureuëng droeneuh untuk mudah taselesaikan misi dakwah tanyoe, misi pengajian tanyoe, misi agama tanyoe, dan tawoe bak Allah. Beuseuleusai misi droe, misi nyoe sigohlom maté teuh. Beuseuleusai. Artinya, sebelum kamu mati, pastikan dirimu dalam Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan pernah mati kecuali dalam Islam. Maka bekerjalah sekuat tenaga. Jangan pernah bosan, jangan pernah menyerah. Kepada droeneuh Teungku Wahyu, meunyoe droeneuh aneuk lôn, lôn peusan bak droeneuh malam nyoe. Dan meunan cit kepada adoe-adoe lôn nyang laén, nyang hana mungkin lôn sebut satu persatu nibak malam nyoe, nyang ureuëng droeneuh na hubungan ngon lôn. Peusan lôn bak ureuëng droeneuh, meunyoe ureuëng droeneuh adoe lôn ataupun neumeuaduen ngon lôn, lagée nyang ka neukalon kupeugah, lagée nyang ka neudeungoe baroe jih hidayah, lagée nyang lôn peugah, lagée nyang lôn ancam ataupun lôn jok tindakan, itu bukan permainan, tetapi benaran. Insya Allah, lôn tetap lagée sot, tidak akan pernah berubah. Insya Allah. Dan ata nyang lôn peugah nyan hana akan lôn balek. Nyoe nyang pertama gurée majelis, barangkasoe gurée majelis nyang na dalam kawan nyoe, nyang meurusan ureuëng droeneuh langsong ngon lôn, meurusan tanyoe mandum ngon Abu di Mudi, meurusan tanyoe mandum ngon Abu di Kuta Krueng, ngon Abu tu di blang blaih deh nyang ahli-ahli tarekat, nyang ka lheueh tacok meuneumat di keunoe, jangan khianati guru-guru kita. Teruslah mengajar apa yang kita bisa. Jangan pernah bosan, jangan pernah mengeluh. Dan lôn peugah bak ureuëng droeneuh mandum, mak dan ayah, abang-abang sekalian, tolong neubantu siat gurée putra nyang geupeureulée neupeumudah urusan. Hana mungkin nunggu geutanyoe tabeuet majelis taklim sabe-sabe, aneuk geutanyoe juga majelis taklim. Nyoe dubnoe ramé teuh, dumpeue wasi tapeulaku. Sabab lôn deungoe ka geumulai beudang balée bacut-bacut. Ngon aman. Bék bilék tok, bék balée tok, beuna balée-balée, beuna bilék-bilék meudua lhée boh. Hana payah takirém aneuk yatim lé keudeh bak lôn. Meunyoe ka na bilék, awak nyoe tinggai di sinoe tameubantu ramé-ramé. Hana hék teungku peutimang aneuk yatim nyan. Pulom nyang ka na lam dayah, meulimpah aman. Iseumayang awaknyan ngon bu tanyoe jok. Artinya sehat ngon bantuan geutanyoe meulalui geutanyoe. Ata tageujok lé Allah, tajok keu awaknyan. Geujok geutanyoe, tajok keu awaknyan. Amal keubaikan awaknyan akan geubalah lé Allah Taala di dunia dan akhirat. Lôn pribadi ka lheueh lôn rasa ata nyan, dan tanyoe mandum na tarasa bantuan meulalui lagée nyan. Seumoga mandum geutanyoe dalam hidayah Allah, mandum tanyoe dalam pertolongan Allah, mandum tanyoe dalam maunah Allah, dan mandum tanyoe beuneupeue-istiqamah lé Allah, baik di dunia dan di akhirat. Hanya 'oh noe, bah laén kali, laén watée, tapeugah lom leubeh banyak ataupun tapeugah hal nyang laén, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Kadang na maksud dan misi ureuëng droeneuh nyang hana lôn rumpok sampaikan bak malam nyoe. Nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk karena keadaan tidak menyamankan, hana gét aman lom. Bah bak watée laén tapeugah keulayi kepada mandum adik-adik, abang-abang, para remaja-remaja. Bék keucewa-keucewa, gura nyang biya geupeugah bak malam nyoe. Droe kujak kupike na geupeugah ata jih, tapeugah bak watée nyang laén. Teutapi nyoe malam nyoe geutanyoe acara menguatkan barisan majelis taklim. Sekali lagi terima kasih kepada mandum para pemuda nyang ka neubela para yatim dan piatu dan segenap majelis taklim dan perangkat desa, Teungku Keuchik, Teungku Imum dan mandum para donatur lagée tapeugah bunoe. Seumoga geutanyoe deungon tapeubuet nyoe na ridha Allah, geupeuamphon desya droe teuh, geupeuamphon desya ureuëng syik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Jumlah donasi bak malam nyoe untuk pembangunan rumah BMU di Gampông Kuta Blang Lhokseumawe daripada para jamaah nyang ka na sementara 3.332.000 rupiah. Jumlah donasi amal, penggalangan amal untuk BMU yang akan diprioritaskan untuk pembangunan rumah mualaf nyang tapeugah bunoe nyang bertempat di daerah Abdya. Bak acara malam nyoe, acara pengajian di Gampông Kuta Blang, Lhokseumawe, sebanyak 3.332.000 rupiah nyang ka na. Meunyoe teukeudi na neutamah, neujok bak panitia jeuet, neumé keunoe langsong jeuet. Insya Allah, tanyoe tabantu ureuëng nyang ban-ban trok dalam Kesucian Islam, Allah akan geupeusuci geutanyoe luwa dan dalam. Meunan nyang ka tangieng. Leubeh-leubeh nyang tabantu lé geutanyoe ureuëng nyang bantu nyang hana geutuho saho. Tanyoe lah saudara mereka. Jangan biarkan orang yang membenci kepada kita menawarkan bantuan kepada mereka. Kenapa? Karena kalau musuh yang memberi, musuh itu akan menghasut untuk membenci geutanyoe nyang beutôi syedara. Semoga muphom, hanya ono leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kena cut dia. Play. Anak tu peugah doa, yo. Dah baca Fatihah dekat tu. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi ajma'in, kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wasahbihi ajma'in, wa ila malaikatillahi muqarrabin, wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati ahli tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim wala